gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Lisiti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso o i pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ia, o le tala lelei ua soo ai Samoana, upu masani o le tatou pese ou te faafeiloai atu ai Samoa e lou paia ma lou mamalu, ia ma Samoa e latalata mai, o Samoa e mamao atu, aemaise foi le faafofogaaga a lo tatou lava atunuu. Samoa na lua, o Samoa i Tutuila ma Manua, ia ma Samoa Tutoatasi. Laugatasia i tatou uma o Samoa lava, o le Samoa. Po o fea lava le mea e te aumau ma e nofo ai, po o le itu i sasae, po o le itu i sisifo, po o le itu i matu, po o le itu i saute o le lalolagi nei. Ioe, o oe lava ma au, o lou faasinomaga o tatou o Samoa. Pe itiiti lava faapea se piitaga ina ua usugafa o tatou tagata i isi lanu ma isi gagana o isi atunuu, a i ai lava se pito Samoa, o le Samoa lava, o le Samoa. E faapena foi isi atunuu o le lalolagi, aisea? O le galuega tuumatamaga a lo tatou matai ua uma lelei ona faataoto, e le gata o Samoa ma so o se vaega. Ae a taualaga lava le Samoa ia, e aumai lava e fai mai e leai lava se isi atunuu e sili atu. E faapena foi, a e faafogafoga foi i gagana a isi atunuu pei e i ai Toga, e i ai Fiti, e fai mai foi latou, o latou atunuu sili o le lalolagi ma le Pasefika. E faapena foi tautinoga a lenei atunuu o Amerika ma so o se atunuu o le lalolagi. Aisea? O le natura faale-tagata soifua. E tele lava ina talanoa ai le tatou auaunaga i le mea lea o le natura. Ae faafogafoga i le taimi nei, lea ua amata ona pei e gagana ai ia tagata ma vaega uma, e oo lava i le tatou Fonousu a le tatou atunuu, pei lea ua amata ona toe talanoa i le taua o le mea lea o le a? O tatou o le natura faale-tagata soifua. O mea foi ia tatou te vevesi ai ma tatou vavao ai, e tatou te, o le faaiuga o le aso, tatou te iloa ai, e vevesi lava o natura faale-tagata ola. O natura faale-tagata soifua. Ioe. O le mea lena a tatou manino ma malamalama i mea ia, e leai se mea tatou te ita ai ma o tatou te, ioe, tatou te matamata i ai ma le totoa, e aumaia foi le toafilemu i lou finagalo ma sou loto. Aisea? O lea tatou te ola i le lalolagi, e le o se lalolagi tatou te savavali i le laugatasi i taimi uma. O le a tatou toafilemu lava ina ua tatou mapu ifo i le manava o le eleele. Pau lava lena o le taimi, ioe. O le sailiga foi o le ola e faavavau, ia, e fai foi si loloto o lena mataupu. A o le olaga nei e te soifua ma ou ola ai, pe te ai, pe te inu, pe te moe, ioe, pe te tofa pe ou te moe, pe te taumafa pe ou te ai, e te talitonu lava i le tala, e leai ma se mea o na mea e faigofie. Ioe. Faatoa tatou maua le upu faigofie ina ua tatou o ifo i le 6 futu. Taoto filemu, ioe, ae saoloto ai ia le mea o le ilo i o tatou tagata. Pau lava lena o le taimi tatou te filemu ai. Ua leai ai se vevesi o le mafaufau, loto, ioe. A o se upu o le fai mai, pe tatou te talia le faaolataga a Iesu, pe tatou te talia, ioe, le meaalofa a lo tatou, o le atili ai lena ona agai mai le tiapolo ia tatou. Pe afai e tilotilo mai ua tatou oo ina tatou o e tatou te talia le meaalofa sili a lo tatou Matai i le soifua ma le ola. E le faapea la tatou te mapu ai ina ia ua ia i tatou le meaalofa lea. E atili ai na agai mai le lalolagi ia i tatou. Pei o le isi vaega o lau polokalame e masani ai, o le vaitaimi lenei, o le vaitaimi pe a tatou o i le tulaga faale-atunuu ma le tapenaga o lona tamaoaiga ma le lautelega o le mea e mapu i ai tagatanuu o so o se atunuu, lea la e feagai le Malo i le taimi nei, ia, ma agaga leaga o lo o latou feagai i le taimi nei. Aisea? Leaga o lea ua tulai mai e fai o i latou ua filifilia, ae agai atu foi agaga leaga, leai e le i filifilia outou e se Atua. Ioe, na filifilia outou e le soli faavae ma le soli tulafono. Ia, e agai i ai mulimuli le tatou polokalame, ae mo le vaega lava lenei latou, ia o lena. O le a tatou agai pea i le mea e maua ai lo tatou toafilemu. Lea ou te avatua le upu o le toafilemu i manatu ma lagona, ia e leai lava se isi mea. Tatou o i lo tatou Matai e aumaia le agaga o Lona Agaga Paia, a o lo tatou fesoasoani sili foi lea, e fesoasoani i lau folauga ia ma sau savaliga a o tatou agai. O lenei foi aso ma lau tautua mo oe, ia, e le mafai lava ona le, o le fili lava ia na te lama oe. Mea la ina ou fai atu, e oo lava i lou taumafa ma lou ai, e oo lava i le inu ma le tatou taoto ifo e moe ma malolo, sole e le faigofie. Aisea? Leaga foi e i ai lava le upu foi lele o le tau o le ai atu lava, e i ai le tagata e ai atu pe faaletonu le ai ma alu atu ai lava. Pe taoto foi e moe, ua fia ni tagata e momoe lava ma le toe foi mai. Le uiga lena o le soifua. E afai, e masani foi ona ou talanoa atu i le mea o le mafatua. E te mafatua loa na e faalogo loa i le isi tagata o fai mai le upu ia te oe, bless you. Ioe. Ae fai atu lau tala, excuse me, masani lava ona ou talatalanoa, e afua mea na? Manatua foi, o mea pei e agai mai i le tulaga tatou te masani ai i le faa-Peretania, i le gagana palagi, pei e faapena ia lona aafiaga o le tulaga lea. Ae le mafai ai ona aveesea, o le soifuaga ma le ola lea tatou te o i ai, e faapena. Ioe, e te mafatua, a o le afuaga e ala ai ona mafatua le tagata, ia pei e faapena. Ae ala la ona fai mai le isi tagata, bless you. Aisea? Leaga o le mafatua lava lena, e mafai lava ona e mafatua ma e alu atu ai e te le toe tulai mai. Lea la e ala ai ona mafua ona faaamuia mai le tagata, o lea ua e toe ola mai i lau mafatua. Ioe, e taua tele nai vaega ia, ia i le soifua ma le ola o tatou. Ioe. Ae a faapea foi la o lo o i ai se isi ua tulai se tulaga faapena, ia, tatou te fiafia pe a uma ona mafatua ae toe aumai le ola, ia tatou ola fiafia. O a mea e tulai mai i le siosiomaga ma le natura o le soifua faale-tagata soifua, e tatou te feagai lava ma mea ia. Ioe. E leai se isi o tatou e atoatoa ma lelei, a o tatou o tagata e feagai ma faafitauli i le savaliga i le soifua ma le ola. Amata faapena, tatou o i lo tatou Matai Sili, na te aumaia, ioe, Lona Agaga Paia e fesoasoani ai ia i tatou, ia tatou agai i le tatalo, ia ona tatou foi mai foi lea, amatalia le tatou auaunaga o lenei aso. Ia, usi mai lau faafofoga le tatou pese lea. Faafetai tele Tama i lou agalelei, ioe, o oe lava o lo matou leoleo sili, o oe o le leoleo mamoe o tagata uma. Faafetai i le alofa tunoa ua e foai tausi mo i matou. Auina maia lou agaga sa, o lou agaga fesoasoani, o lo matou fesoasoani sili. Ia mapu atu le tagata soifua ma le tagata ola ia te oe. Viia lau afio i mea uma ua e faia mo i matou. Faafetai i mea uma, ae valaau i le agaga fesoasoani tautoalua le auaunaga o le a faia nei, i le suafa o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, faamagalo i matou uma. Amene. Ia, faafetai i le Atua o lea foi ua tatou oo mai i lea vaega o le tautua, ioe, ma le auaunaga, le atunuu e faafogafoga, e le i amataina foi e mua'i momoli atu lava le agaga faafetai i le toatele o i latou ua lagolagoina le tautua ma le auaunaga i aso taitasi o le vaiaso. Ua ou toe saofai atu i lenei aso, e le o au e feagai ma le aso lenei, peitai ia o lo o faapea lava ona ou toesea le susuga i le aoao Soifuaina Setusuasua, ia ona o tulaga faaleaiga, masalo o le aso faatoa lele ese ai ma Seattle, ia ona tatou feiloai foi lea i se aso muamua. O le aso Tofi lea ua tuu i ai le tatou polokalame o le saafi a le faioa. Ua i ai nai fetuunaiga laiti ma nai ona o tulaga o le toatele o polokalame fou ua tulai mai i le tatou auaunaga nei. O le mea lea e faamalulu atu ai foi i uo ma paaga o le tatou auaunaga masani a le saafi a le faioa, ia o lea ua outou vaavaai mai, ia ua ese le tagata lea e saofai atu, ia ona o le faaauauina pe a feagai ma e leai lava se isi o tatou e uma lava le ola nei o sa ona i taimi tatou te feagai ai ma faafitauli ma faalavelave. E leai foi se tagata faigaluega e faigaluega lava e uma lava le tausaga, ioe, e tatau lava ona i ai ni taimi e feagai ai tatou ma faalavelave faaleaiga. Ia lea foi la ua i ai mea ua tuatuanoa ai foi ia le susuga i le aoao po o le fetalaiga ia Soifuaina, o le afuaga lea o lou toe saofai atu. Ioe, o le agaga maualuga ina ia faaauau, faaauau ma faaauau ma saga faaauau pea le tautua ma le au seiloga foi ia ua tatou o ifo i le 6 futu, ioe, taaalo loa ma ilo ia tatou. O le taimi pau lava lena o le taimi tatou te manatu ai e uma ma muta ai le galue ma le soifua galue o le tagata. Ioe, o le taimi ia tatou te o ifo ai i le 6 futu, piilima ai ma mo'i ni mata, ia ma alu loa le malaga po o fea lava e alu, pe alu i le agavale pe alu i le taumatau, ae tatou te o, tatou te ola ma le mautinoa e i ai le taimi e gata ai le soifua galue o le tagata. Ia o lena, ioe, fai foi ia mo lou silafia le atunuu e, ia o le afuaga lena ua le faaauauina ai ia le tatou polokalame masani o le saafi a le faioa. Masalo o le aso Tofi o le vaiaso nei, ia ona faaauauina foi lea o le vaega o le tatou. A o lau tautua la mo oe i lenei aso, lau amata i le upu lea e faapea, o le upu ou te le i maua mai i se isi mea, na ou maua mai lava i le siosiomaga mai le mea na ou fanau ae ma ou ola ae ai. Na ou faalogo ai i le tama na foafoa maia lou ola, na ou faalogo ai i totonu o le lio o lo matou aiga i Savaii. O le upu e faapea, aua e te fagota mo lou lava laualo. Aua e te fagota mo lou lava laualo. Pei o le upu na ou faalogo e faasino i tagata o le tagata sa na vaaia, ioe, lo matou aiga mo le ola o le tagata foi lele na te faasoaina, e na te faasoasoaina mo se mea foi lele po o se faataitaiga, ia pe matou te o nei e ave le sii i se faalavelave o le matou aiga, ia o a ni palapala malo e foi mai ona fai ai loa lea, ia po o le ekalesia foi. Po o le ekalesia foi, a aumai se faaaloaloga a se isi o le aumai le ekalesia, ia o au o le tiakono taitai e feagai ma le faasoa. Ioe, e faasoa, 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 e au lava ina faapea ae, ia o a mea na e totoe, faasoa, ia o le mea na aumai ia te au. E i ai la si upu sia, o le a? Aua e te fagota mo lou lava laualo. A faamalieina le aiga potopoto i lau faasoa, tusa pe te le ai. Tusa pe te, leaga e i ai le masani ona ou talanoa atu Samoa, e i ai le tagata na tai, pei o le sifi taulealea i lo matou foi taimi a o matou laiti. O le tagata ina a saua, saua le mafaufau, ioe. E pau lava lea o si mea na ou aoga mai ai i lana leadership, o le taimi e aai ai, mataulia na ou ola mai le extended family, o le taimi e aai ai, fafaga ai tagata o le aiga, e afua mai lava i le tagata pito matua seia pai i le tamaitiiti, ioe, tamaitiiti meamea o le aiga lea. Ou te fai atu ai, 1, 2, 3, 4, 4 fuaifale, tasi le ituala i tai, 2, 3 i le ituala i uta, 3, 3 fuaifale. Ae faapena lana faasoasoa. A oo ina matou nonofo e aai, ioe, e saofai, pau lava lea o si ana mea e fai, o le matamata mai ia matou, ia aai, o lana tala, ua, lea e tele le meaai i tua, lea e tele le meaai i tua, aua ne i aai ia maona. Ia, o si ana saua ia i matou i aso uma o le ola, toa galo lava i lona saua lea, i taimi matou te ai, aua foi pau lea o le taimi manaia, ta te fiu ai e ai. Ae uma ae, e leai sana mea e ai, e le ai le tagata lea. Ioe, e tusa pe ai toe aiga a matou tamaiti, o lava lana meaai lena. A o le upu la lea, ioe, aua e te fagota mo lou lava laualo. Ae ou te talitonu foi, o le faleaoga foi lea mo le tatou faigamalo o lo o tulai mai taimi i le taimi nei. O le a? O le lima, o le lufilufi lima lelei. Ioe. Aua ne i vaai le Malo i lona lava laualo, ia ma ona tagata, ma lona siosiomaga faaleaiga, ae a? Dish out. Dish out, ia faamalieina le atunuu. Ioe, ia faamalieina ia tagatanuu o le atunuu. Aua ne i manao le tagata e faamalieina lona laualo. O le a le uiga o le tala? Ina ia faamalieina lona aiga, lona lotoifale, ia tele ni mea a lona aiga, o ia, a ia, ia faamalieina le atunuu atoa. A faamalieina tagatanuu o le atunuu, e le taumatea le fiafia pea o Samoa i lou a, i le aao lufilufi lima lelei. Pena le upu lea. Ia, leaga o lea ua ou amata atu i le upu lea, ae sa, o le tulaga e i ai Samoa le atunuu e, ia, ua tatou tea mea i Matautu Sa ma avatu ai le agaga faafetai e tusa o le meaalofa sili a le Atua ia te oe ma au, ioe, o le soifua i ina ma le ola ia i tatou. Na faapea ai lea ma se tala, ia, le atunuu e, e le mafai lava ona ou alu ese, e maua foi tala, ioe, e i ai nai tagata i latou ua afea foi i le maliu ma le oti. Ia, e i ai foi ia, o se uso foi o uo foi ma paaga, ia, o le tamaitai o Jane Bentley, pe sao au. Ia leaga o lea faatoa ou maua le tala, ioe, Bentley Wolf, lea faatoa ou maua le tala, ae masalo po o se taimi o le vaiaso lea na tea nei. O lo o faimalaga atu ai foi la nisi o uo ma paaga mai i Amerika ina ia mafai ona... Ia, e faalogologo atu foi i fono a le tatou atunuu, o le tu lava o lea faipule, ia e aumai faamaisega i aiga. A o totonu foi o Amerika nei, e le o asa lava le oo mai o le maliu ma le oti, uo ma paaga, o e matou te iloa lelei ma masani, le afuaga lava lea. Ioe, se lelei lava le faailoga o le aso fanau. Aisea? Leaga foi e uma ona faailoga tatou toe feiloai foi i le isi aso, a o le lava ua oo i ai le valaau paia a le Atua. Talofa e! Ia po o taeao foi o tanimo atu taita, e le toe feiloai. A o se isi na te taina se pese e faailoa ai le mafutaga o lo o tatou ola ma, ioe. A oo lava ina valaau mai le Atua, e galo atu, e nimo i le vaai, e galo atu, seia loga pe o le a e fia ma fia tausaga. A oo foi ina pe fia selau tausaga, e manatua i le augatupulaga o le tama o lou tama, o le tama lea o lou tama. E pei e faapena le faagasolosolo maiga o fea, o le a le tupuaga o tatou. O anafea na maliu ai le tama o lou tama? O anafea? Pei tatou te taumafai e saili, saili mea ia ina ia tumau pea ia i tatou le manatua o tatou matua, matua ma manatua i latou ua pai i ai le valaau. A o i ai taimi faapea i totonu o le lio faaleaiga ia te oe o lo o faafogafoga mai, ia, e manatua faatasi i tatou i le vaega lea o le tautua. Se pese lea, tatou te lagona uma ai taimi faanoanoa le atunuu e tatou leai se upu e leai se tala e te mafanafana mai ia te au, na o le agaga o le Atua e mafanafana ai tatou uma. E te le maua se mafanafanaga i sou leo, sau upu, po o se pese e taina atu, na o le Atua e toatasi e mafanafana ai tatou. Faamanatu mai ia tatou le pese, na o le Atua e mafanafana ai tatou. Si mai faafofoga. Ia, manaia si pese lena, pei e foliga mai tatou te faafetai i le Atua. Tasi lea mea taua e tatau ona lagona e tatou. Pe faanoanoa, pe taimi leaga, po o le a le ituaiga, tatou faafetai i le Atua. Tatou te le toe oo i le mea foi lele e ta le pese faanoanoa i le taimi e oo mai ai i taimi faapea, tatou faafetai, tatou vivii ma faafetai, pe lelei taimi, pe leaga taimi, tatou te faafetaia le agalelei o lo tatou Atua. Pese lena mai le Kolisi mautinoa po o Kanana Fou po o Malua, ae o le pese faafetai i le Atua, e vivii i le Atua i taimi lelei, i taimi faigata, taimi faigofie, po o le a lava le ituaiga taimi e oo mai ia tatou. Tasi lea faleaoga mo tatou. Aua na tatou te ioe faafetai pe a maua taimi lelei. Po o le a le ituaiga taimi e oo mai ia te oe ma au, tatou te faafetai i le Atua. Leaga aisea? E ala ona oo mai le taimi leaga ia i tatou, e le o faapea o le Atua, o tatou lava. Ioe, o tatou lava. O le aso, ia pei o lea ua toe tolopo ai ia fonotaga a le tatou atunuu ia ma le Palemene a lo tatou atunuu, ina ua afea i le aso 22 o Aokuso masina fou, aua o lea ua Iulai, ia ua fai lasi umi o le... A o le aso foi, ia lea foi ua tatou molimauina uma ai, pei ua faafiafiaina ai foi si la itu, ioe, i le faaiuga foi lea o le Faamasinoga a Lealailepule ma Tuilaepa lea ua tomumumu ae le umi, ae, ioe, a lea sa faatalitali lava ma le manino, ioe, e fesoasoani foi ia le Faamasinoga, ioe, i le latou foi... E le o se mea la e faanoanoa ai ia le faigamalo ma supporters i le taimi nei, ae tatou te fiafia ai. A foi la le mea lea e fai atu o le pese, ia o tatou faafetai i taimi lelei ma taimi leaga. Lea e fai atu lau tala, e masani lava ona ou talanoa, ae i ai foi tagata e taumafai e aumai, leai se isi o tatou e na te manino ma na iloa lelei le finagalo o le Atua. No one knows God's will. Ioe. Ia lea foi la la tatou pepese ma faapea le ia i latou foi i le vaega HRPP ma i latou, ia lea foi la faapea o lea ua tali mai le Atua. Ioe. Can be right, can be wrong. Ioe. Ae fua lava mea uma i le mea lea ou te fai atu ai, e leai ma se isi o tatou. Ioe. A o uiga ia o natura, o le soifuaga ma le ola. Ioe. Lea tatou te talanoa ai. Lea foi ua ave i sila foi vaega ia fiafia ai nei. A o le mea lea ua tatou matauina i le faamasinoga a le tatou atunuu, ioe, pei a tele atu tulei, ia ona tau aumai lea o se tala e faafiafia ai i. A tau tele atu le tulei e le isi, aumai se faaiuga e faafiafia ai le isi i. Ae tou te iloa, le tamaloa o Solomona, e le na o Samoa foi o lo o tulai i so o se faamasinoga, i so o se itu o le, ioe, e oo foi i Amerika. E i ai foi lava vaega o le faamasinoga a Amerika ta te faalogo atu lava, e pei e faapena le latou faitau i tagatanuu. Ae e taua tele le talaaga o le tamaloa lea o Solomona ma lana tatalo foi lea na tatalo ai i le Atua ina ia... O le poto la lea, tasi lea vaega o le poto o le tamaloa lea, na augani ai le tamaloa i le Atua. O le a? O le poto e tuuina mai ia te ia, e na te faamasinoina ai le nuu o Isaraelu. Tasi lea vaega o le augani. Tasi mo i latou uma e malamalama i le Tusi Paia ma i latou uma e maua faailoga ma, ioe. E talitonuina, tasi lea vaega o le augani a le tamaloa, o le tatalo a Solomona i lona Atua. Foai mai le poto, o le poto e a? Tasi la lea vaega o le tatalo. E le o se poto e na ona tiu ai, a o le poto e na te faia ai le faamasinoga o lona nuu o Isaraelu. Taua tele. Ioe. A tasi le mea tatau ona faleaoga ai ia le tatou le tatou le tatou vaega o le faamasinoga. A o vaega lava ia e lagolagoina le FAST ma le tatou faigamalo o lo o i ai i le taimi nei, aua. Aua ne i i ai se leo e lagona, pau lava le tatou faafetai i le Atua. A le pese lea na ou taina nei, E ui ina oo mai le taimi o le maliu ma le oti, ae fai mai le pese, tatou vivii ma faafetai i le Atua. Tatou faafetai i taimi lelei, tatou faafetai i taimi leaga. Ioe. E taua tele, e taua tele. A o tatou matamata foi la i ai, lea la ua vivii ma pepese ma pati la ua o i le Petesa, o a tala e tusi mai le lima i le a ma le a, o le mea sao lea ua faaali mai e le Atua le mea sao lea ua faaali. Ia, na ona ou faapea atu lava, no one, nobody knows God's will. Ioe. Nei se isi. E oo lava i la i latou lea fai mai e latalata e maualuluga tusi faatusi paia. Ioe. O tatou, e fua lo tatou iloa o le, o le, o le, o le finagalo o le Atua ina ua tutupu mai mea, pei la o le mea lea. Na ona sau lava ua, ua, ua tali lelei mai le faamasinoga i le faamasinoga o, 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 o i laua fai mai, ua outou matamata la i ai. Mea lava lea ua faaalia mai i le faamasinoga, le, le, ioe, ioe. Le uiga, ae oo foi la i nisi faamasinoga e tulai mai i le lumanai, ua tai ai foi le latou, a, ona o le a la le tala la fai? A o le ugani lava lea tatou, tatou te fiafia ma olioli, o mo au lava ia, ou te fiafia e oo le toalua lea i totonu o le fono. Aisea? E tatou te matamata ai ma faitauina ai le tulai mai o le siitia. Afai e mate mafaufau o le aualii lea i le taimi nei, ua leai se opposition, ua leai ni tagata mo mea e tulai mai logic, critical thinking, tau, tau le maua i le taimi lenei. Ae moomia tagata e i ai mafaufauga e tulai mai, ia, a o i ina foi la, e aliae ai le tele o mea o faanenefu, ina ua faafinauina, e i ai ni tagata latou te faafinauina. Le iloa pe sao atu i i, ae oo atu loa i totonu o le Palemene, o i ina e aliae ai loa mea e tatau loa ona faailoa i le tagata finau vale le mea e tatau ma ono mea ona saofai ai. O lena lagona. Ioe. O lea la lea la a tau failaga, o a faaupuga e fiafia ma fai mai o le finagalo lea o le Atua. I tell you, and I'm telling you right now, no one knows God's will. O tatou saafi lava ia, o tatou moomooga uma ia, tatou te vaavaai atu loa i le fua mai o mea, o le natura o mea, tatou fai mai o le finagalo lea o le Atua. O le finagalo lea o le Atua. Ioe. A lea lava e fai atu le tatou, e le i faapea lea faatoa ou fai atu ina ua tulai mai le mea lea. Leai. 2, 3 tausaga na ou, ae i ai foi tatou na faitio mai. Ioe. A o lea foi la o le a ou toe fai atu, e leai se isi o tatou, e oo lava i faifeau lea e laugaina le upu, e leai se isi na te iloa le finagalo o le Atua. Ioe. Leai se isi na te iloa le mea o le finagalo. E oo, tatou te tilotilo lava i le auvaa aitau, faitau ao o le lagi. Ioe. A sau nei ua fia foi ni tala i le tau sau o le a timuga le aso, timuga. E i ai lava taimi e sau e sao, ae i ai taimi e sau ai tatou te fiu e faatali se timu. Ioe. E oo lava i le taimi tatou te le iloa faitau le oo mai o le tsunami. Tatou te le iloa faitau ua fia ni warnings e aumai. Ua fia ni warning e aumai o le a, le a oso le, le a vaai le, ioe. Ae uma ane, leai se mea. E faitaumate le mafaufau o le tagata soifua feagai ma le Atua. Tatou te le, e faitau oe ma au e le Atua soifua, ae le mafai ona tatou faitauina le Atua. O mea uma tatou te faia, tatou te faia i le olaga taumate. Ioe. Tatou te faia i lo tatou latalata o le soifua ma le ola o le tagata i le Atua. Ioe. Ae aua tatou, manaia, mo au lava ia, a o faatalitali le aualii e le la faamasinoga, sa talatala loa e omai i totonu. E omai i totonu le toalua, se leaga faatoa iloa le aulo i le afi. Pe a omai e finauina mea ia. E sili atu lea, nai lo le valo mai tua. Na o le valo, valo, valo. Tatou tilotilo la i ai, Samoa tatou tilotilo i ai, i finauga ia manaia. La siitia foi ia le vaega o le fonotaga ma le fono a Samoa, ina ua se i o atu ai le aualii ia. Se i tatou matamata totoa la i ai, i le mea e tau, ioe, o le o atu i totonu o le mea sosoo, o le toe tutuli foi. Ioe. A o i tonu lava le atunuu e, lea lava ou te fai atu le tala. O le fautuaga foi lea i le tatou faigamalo, ioe. O le mea moni lava e feagai ma tatou, ia iloa e tatou le mea o le a, tumau le faalagolago i le Atua. Ioe, ia tumau i le ola faalagolago i le Atua. Aisea? Ioe, tatou te matamata lelei lava i le tala ia Nepukanesa. Ioe. O Nepukanesa, e taua le tala ia Nepukanesa, ae pau le mea lelei ia Nepukanesa, na fafaga i le mutia, na ai i le mutia. Ae vaai foi la i le ata lea na oo ia Tuilaepa, e le i ai Tuilaepa i se mutia, e le i faia faapena, e le i oo ia Tuilaepa i le mea lena. A o aga na faatinoina, e moni e fai mai luga o le tulaga fia malie ma le faapea o le tagata e toe foi e fai le... A o uiga na e faamatala mai i le atunuu, le mea o le tagata ola toilalo, saofai i luga ma faatonutonu Samoa, ae na omai lava, e omai fai le laumu, ofu le luau. Ioe, e foliga mai e aumai le tulaga fia malie ma le tulaga e faapea se i matamata atu Samoa e faapea o le ae le o i ina. O i ina na aumai ai le feau i le mea o le tagata ola faamaualuga. Ma o lea lava e fai atu le tala, e le toe foi lava i se lelei, pe manumalo i i i le mea lea. Afai e alu atu ma lona mindset lea e alu atu e finauina i lona iloa ma lona lava atamai, e toe tuli foi. Ioe. O le uiga lea o lau fautuaga i le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei, o le a? Olo lava le fua. Fai le faaiuga ua tatau ona fai, faalagolago i le Atua outou faaiuga e fai. E le faapea o lo outou faalagolago, ona saonoa ai lea o outou e leai se sasi. E i ai lape, e i ai faaletonu, a o le faalagolago i le Atua, e na te toe faatonutonu folau lape ia. Ioe, e leai ma se isi o tatou i le lalolagi e tu faamauga. Ioe, e leai ma se isi o tatou e tu faamauga se silafia ma se iloa. Ioe, tatou te oo uma i le tulaga o le tulaga faapena. Ioe. Mea lea le tatou fiafia nei ina ua toe omai tama ia, se i manaia ai se fono. Ioe, o le taimi nei, ia, e le manaia se, ioe, e le o manaia se fono i le faalogologo i le taimi nei, ona e pei o lea e dominate e le faigamalo i le taimi nei ia le fono. Ioe, o manatu, o lagona, e le o i ai se competition. E pei e faapena, ae lelei la le o atu o le toalua lea, atonu e tau sii ai i luga le level o le Itu Agai, ia ona tatou faalogologo lea ma tele ai mea e aliali mai ma manino ai loa ia tagata na nonofo mai i le tatou faigamalo for the last, from the last 23, 24, 25 years. Umi tele le taimi. Ioe. Ae faalogologo lelei lava i mataupu o lo o aumaia i le taimi nei. Ia, o mataupu na aumai i le taimi tele ua fea o fai i ai. Ioe, fea o fai i ai. Ta se fia. Vae tatou foi se pese, foi mai faaauau atu le tautua. Thank. Thank you. Ia. Taua ia nai pese siufofoga matagofie o le tiamaa, nai pesepesega tuai ia masani ai le toatele o i tatou. O le aso analeila, ia pei o lea na faalogologo uma lava le toatele o i tatou i le fonotaga a le Palemene. Pei na amata, ou te le i maua sou taimi i le fono ananafi. Ou te le i maua sou taimi i le aso ananafi, ia o ananafi o le aso Sa matou i inei. Ia, pei na tele lava le taimi i le falesa ma tulaga o le aso Sa, ia e le i maua la sou taimi ou te faalogologo i le fono i le aso ananafi. Ae pei uma lava lea na ou, pei uma lava lea na, pei uma lava na i ai lau tau faalogologo i manatu o le aso, ioe, o lo o manino na i ai le fono i le aso ananafi. A o mataupu ia na pei na ou faalogologo ai nei o le talanoaina o le Tulafono Tau Faaofi. Tulafono Tau Faaofi o le siitia o le pasene o le lafoga, o le siitia o le lafoga, o le siitia o le lafoga o le oloa lea ua taua nei e tatou o le sikareti, ia ma isi lava vaega. Ae ua ou fiafia, manatua e po o ni taimi e le i mamao tele atu na ou talanoa atu ai i le mea o le sikareti. Ou te le i talanoa la i Samoa, na ou talanoa i le atunuu lenei o Amerika ma le alu ifo i lalo o le pasene o tagata ua tuuitiitia i le ulaula ma le tuuitiitia i le faamai lea o le kanesa. A outou o e faitau le history o le atunuu o Amerika, o le atunuu ua toe vaavaai i le pepa sikareti pei o i latou e alu atu ai le tele o mea ia, e alu atu ai ma le, at the same time e avatu o le product e tatau ona faaaoga e tatou ona o le tamaoaiga i le faatau atu, ae sau ai ma le warning, e sau ai ma le fautuaga ia i latou e faaaogaina, ia faaeteete. Ia na tatou tilotilo lava lea ma le totoa o fea ni mea ua faapea i le lalolagi nei. E taumafai e aumai le product ina ia faaaoga e tagata. E tasi lava lona auga, ia siitia le, o nei mea uma, e pei o le mea lea ou te fai atu ai, e taua tele lou nofo i nuu i atunuu tetele nei, e tele atu le latou vaai i le lautelega o mea ia. A o e silasila mai i le atunuu, o le mea lea, lea e uu atu i lou lima, tasi lea mea na tau i ai le talanoaga i le aso. Oloa ia e ese mai le tapaa, a o le mea lea ua faaaogaina e tupulaga ma i latou, o le tama la lea e tau o le vape. A, tama la lea e tau o le vape Samoa, ia outou silafia ma outou iloa. Ae na ou faalogologo lava ma tele i latou na lagolagoina le siitia o le vaega o le siitia o le tiute po o le lafoga. A, le a le mea na, ia siitia le lafoga o le oloa lea. E le i talanoaina ni mea tau meaai. Pau lava le isi mea, o le faaeteetega o le Malo, ioe, e le gata atonu o se faiga ina ia faaitiitia ai ia le mea o le tagata ulaula. A tele le auulaula, e tele le kanesa, e tele foi tupe a le Malo, ioe, e ave i fafo tagata mamai o le tatou atunuu. Se i lau tau faalogologo la, leaga e i ai foi nisi manatu aua le aapa tele i mea tau le oa, ae galo ai, ia sau ai ma le a foi, sau ai ma le sau ai ma mea o mafaufauga o le a foi, le right, o le a foi le tau faa-Samoa le right, le aia, le aia, individual rights. Sau uma ia fai mai e popole ia aafia ai ia le aiatatau o tagata taitoatasi. E pei e faapena ia le lagona. Ae na autasi lava la le Palemene ia siitia ia le tulaga lea, ia le a le tau o le mea se fai ma galo ia te au sole, le lafoga, ia siitia le lafoga, ioe, o le sikareti. Not so much ia maua ai se ni tupe o le paketi, ia fausia le paketi, not so much o le aiatatau o le tagata, a o le mea ia laugatasia uma ai tatou, o le a? O le faamai. Ioe. A lea ou te fai atu i le atunuu tele nei o Amerika, a toe alu i lona history. A o le isi la mea tele, pei ona ou fai atu e le ese le usitai o Amerika ina ua tulai mai le mea lea o le mo designations area e gata ai le ulaula a le tagata. Pei foi la i le matou, le mea lea ou te talanoa atu ai, o i le lotoa atoa, e sa ni e ulaula i, a e fia ulaula, alu i le aualatele, tulou. E te alu la i le aualatele, ae na o Samoa foi e omai i e maua ai le municipality i autafa i i. Ioe. Faigata ia o tatou tagata i mea o Tulafono faapenei. A o le atunuu tele ai o Amerika, usitaia tele, masalo o le 8 i le 90% o tagata ua latou usitaia, e oo i faleaiga, e oo i night clubs, e oo i tele o mea, ua e le toe vaai i se mea o se tagata ulaula i totonu o mea ua faatulafonoina. O faleaiga, e i ai ia, like I said, there are designations area e o i ai tagata e faatinoina lea vaega. Ae pei o le mea lea ua ou faaali atu leaga lea na talanoaina le mea lea, le mea la lea tau o le vape, le mea lea e tuu i le fofoga, ioe, vaai lea ua ou sau lava sue se i e tilotilo i ai. A lea la na ou fesili i lou atalii e faaaogaina le mea lea, pe le a se aoga o le mea lea i lona soifua maloloina. O lana tala, leaga foi o pei ona ou fai atu, o lau fanau sole, o iviga ma le povi sole le iviga i le mea o le tuu o le ulaula. Ioe. Na o, ua le o la e toe fai le sikaleti, ae faaaoga la le mea lea. Le mea la lea e tau o le vape, ou fai atu, o le a lena mea sole? E i ai se nicotine le mea, e i ai se vailaau e ono, ae fai mai le latou tala, e leai, pau le faamoemoe o le mea lea, e tuu ai le sikaleti ma oo lava ina aveese ai ma le sikaleti ma latou. Ioe, ia lea ou te, lea la ou te, lau faatalitali i le taimi e uma ai, ma, ae a mai mai la se tamaitiiti ua latou vaai i le fomai ae fai mai ua kanesa. Ia o le a la le tatou tala o le a fai? A o lea, lea e lelei lava lou silasila totoa mai i le mea lea. Ioe, ina ia outou iloa, leaga e tasi lea mataupu na talanoaina tele i le fono nei. O lona uiga, lea la outou vaai ai Samoa i le oloa lea la alu atu i Samoa i le mea lea. E le o i ai se nicotine, e le o maua ai se nicotine i le mea lea. Mo le silafia, ioe. Ai lea la e faamatala, some of them, e i ai la i totonu le vailaau lea. Ioe. E pei e sili atu ona advance tamaiti o lo o latou ia aemaise o au tele ulaula. Ioe, ae mo le talanoaina o le issue lea analeila, taua tele. E taua tele mea lea e iloa ai se Malo e manatunatu lelei i le saogalemu o ona tagatanuu. O se mataupu, toeitiiti lava uma, ae na o le tasi lava le sui na ia, ae sa ou faatalitali ai pe i ai se sui na te aumaia le mea o le a, o le second hand smoker. Tasi lava le sui na aumaia na o le sui o Aleipata Itupa i Luga. Pau lava na o le sui na pai lana i le vaega lea. Ae tasi lena mea na mafua ai ona tulai mai Amerika. Ou te le talanoa i se isi atunuu, ou te talanoa i le atunuu lea ou te nofo ai, ma ana fuafuaga mamao mo le soifua lautele o tagatanuu o Amerika. A e alu e fai sau research, na e talitonu ai lea i lau tala lea e fai atu, o Amerika le atunuu na maualuga lava i le ola o tagata na aveesea i le kanesa o le mama ona o le sikaleti. Ae tou te iloa, a fai sau research, na e talitonu, e numera tasi le mea o le tagata e le ulaula. O i ina na aafia tele ai le atunuu lenei, second hand smokers. E le i ai se isi, e le i pai se sikaleti i le fofoga, ae na aafia lava i le kanesa ona o i latou e afua mai ia i latou ulaula. E te iloa oe tusa po o le asu, pe le asu, o le manogi o lavalava e aafia tele ai tamaiti. E aafia tele lau fanau pepe, lau fanau laiti i le manogi o lavalava. E le tulia i se, le mea lena ou te fai atu e taua lou nofo i atunuu tetele faapenei. E maualuluga researchers, e maualuluga fomai. O fomai e tele le taimi e alu e fai research, e le tele le taimi e faitau ai le mea o le fai o le ovataimi pepelo, ae tele le taimi e faaaoga e fai ai research ina ia manuia le lautelega o tagata. A o si a tatou tamai atunuu a faapea, ia lena. A e vaai foi la i fomai o lenei atunuu, o fomai lava e gata ai fomai. Ae ta te le o faalogo atu lava o alu se solo tetee. Ioe, ua faapea mai ua tafili saunoa fomai o lenei atunuu. Ae te iloa, pei ona ou faigaluega, lea la ua talanoa atu i le mea o le salary, leaga sa ou faigaluega under the category na, na ou faigaluega i le mea o le salary. E te oo loa i le supervision, e te faigaluega i le salary. O lona uiga, pe faitau fia selau afe lou totogi, ae 40 itula, 10 itula ovataimi, 15 itula ovataimi, e te faigaluega lava i le salary ua set ai oe. A e alu atu foi e na o le 10 ou itula faigaluega i le 40 itula, e totogi lava oe i le, ioe, a faapea o lea e totogi oe i le 200,000, ioe, e totogi lava oe. Pe le oo ou taimi i le 40 itula, e totogi lava oe. Pe sili foi tele le ovataimi e te faaaogaina, e totogi lava oe i le 40 itula, i le rate lea ua totogi ai oe. Faiga na ma, ioe, a lenei atunuu. A ua ou te i lou faalogo atu i le tatou atunuu, o doctors, o lona uiga e tatau ona salary, ioe, a le tatou Malo. Ae ou te le o manino ma ou malamalama, se i faamalamalama mai se isi, po o le a le tulaga o le salary a le tatou atunuu. A faapea e set atu ia te oe le 100,000 i le tausaga, o lona uiga, e faitauina ia ovataimi. A alu atu foi na o le 10 itula, ioe, e pei e faapena. E taua nai mea ia tatou te tilotilo totoa i ai. Aua na ou taua le tulaga lea o le tele o taimi o fomai ma saienisi o lenei atunuu, na mafua ai ona come up with that idea o le tele o tagata maliliu. Not so much of the smokers. E le o smokers, e le o latou e ulaula. A o i latou e maua le asu a latou ulaula, maua le manogi o latou lavalava, ioe, o mea uma. O tagata sili na o lea na mafua ai le Tulafono lea a Amerika, o le faaitiitia. Ae vaai la e fai sau sailiga, ona e iloa lea, o Amerika le atunuu o le lalolagi pau maualalo i latou maliliu i le kanesa. Ioe. Ae na afua ona siitia le pisi o le faamai lea, e le o tagata ulaula, a o tagata e alu i ai le asu a i latou ulaula. O fanau, ioe. Ia, o se mataupu manaia i lau faalogologo i le fono analeila. Ae pei o lea e foliga mai le isi auvaega ma omai fai mai, o lona uiga, e tatau lava ona pau le fuiniu i le lapalapa. Afai o oe na te ulaula, e tatau lava ona pau ia te oe, mai ai oe, ae aua le mai ai le tagata i ou autafa. And that's selfish. Ioe. E taua tele nei mataupu, ona o lea ua laga mai e le tatou Palemene ma talanoaina i totonu o le tatou Palemene, o lau lui e ave i lau fanau. Ia, talosia ia aoga le mea lea, e aveese ai ma le sikareti. E ese ai ma le sikareti ona e manumanu i le soifua ma le ola. A o outou ia i Samoa ia tou te vaavaai mai leaga na o loutou matamata o talanoa faipule i le mea e tau o le vape. Ia lea la, lea ua sao atu ai lou lima, o le mea lea e tau o le vape. E le o, o le mea la tou te uua, e leai se nicotine o i ai i totonu, e leai se vailaau. O lona uiga e foliga mai na o le asu foi lele e aveese ai lagona ma faalogona fia ula i le sikaleti. Ia, afai o le faiga lena, matagofie. A o le faamoemoe lava, ina ia mafai ona alu ese ai ia ma tuuitiitia ia le faamai. Matagofie le manatu o le fonotaga analeila i le faalogologo. E i ai foi lava manatu le aina, ioe, ta te faalogologo atu i ai, e pei e foliga mai, te iloa le mea sili ona tiga i lau faalogo, ta te le, a ua i ai loa le mea o le tagata e fia fai se manatu, tu sao ane lava i luga, pigi sao mai loa le manatu. Ioe. Ae aua le tu ae i luga faapea mai, ia, ou te faafetai tele lau Afioga i le Minisita e ana le Tulafono, faafetai. Faafetai lea mea, faafetai. A ua ta iloa mamao atu lava le pomu lea o le a auato mai. I rather hear that person or whoever to go straight to the issue. E alu ai le taimi. E tau faafetai solofua ma maimau ai le taimi. Ioe. O le mea la lena e tau o le tau faavalea. Ioe. Na alu, Just get up and say it right, say it straight. Ioe, pai ese le faigofie. A o le alu o le taimi o tau faafetai lava, faafetai mai, faafetai mai i le Minisita, faafetai i le Malo. Ae sau le i tua atu o le faafetai, sa sili ai ona aua le faia le faafetai. Ioe. Ae a e tulai sao ae a oe i luga, velo sao mai si au mataupu. Straight to the point. As simple as that. Ioe. Ae e le o le ituaiga, e le o le ituaiga manatu foi ia e taumafai e siisii i luga, e siisii i luga, ae iloa lelei atu lava le matua auato lava la o le a auato mai. Ae peitai, o le sui usufono lea o Faleata 4, a na faapena uma sui usufono, na ona tu ae lava i luga, velo mai loa ma le mataupu. E le tau faia mai ni folasaga, ua uma taimi o folasaga i taimi o lauga, ioe. E alu ai le taimi, o isi e fai mai, fai mai, fai mai le folasaga, e fai mai ua te i lava le fai atu a le Fofoga Fetalai, toe 2 minute. A o le 3 kuata o le taimi, o lana folasaga. O le 3 kuata o le taimi, o lana faafetai pepelo lea e aumai. Ioe. E uma ae le pepelo, ae aumai se mataupu e taumafai e fasioti ai le faigamalo. Na sili ai lea pe ana aua le faia ia mau faafetai. Ioe, e tau faavalea le mea. Ioe. Ae lelei lava Samoa, ona tatou agai tonu lava i mataupu e taua i le faafogafoga a Samoa ma le atunuu. Ia o lena, tatou uma lava ia e fiafia nei, ioe, i le tulai mai o le faamasinoga lea na uma atu nei. Ioe, mark my word. Tou te tilotilo i se isi faaiuga o se faamasinoga in the future, na tou tilotilo foi lea i ai, ua sui foi le tonu a le faamasino. Ioe, e tou te silafia tonu lava, o lea e i ai isi faamasinoga ia e tulai mai, e le i oo mai. Ioe. E pei e faapena le taaloga lea tatou te vaavaai atu i ai, a o le fautuaga lava i le tatou le faigamalo, fiafia i le mea ua aumai. Aua tatou te faitioina, ioe, ia le faamasinoga. Aua tatou te faitioina. Let them praise themselves. Let them praise themselves. Ioe. O fea foi lana i ai na aumai foi le, na o foi fai mai e le o se finagalo o le Atua lalo i le faleie. Ina ua avatu fai mai o le soli faavae soli tulafono. Ioe. Pau la ia o tagata latou te faitauina le finagalo o le Atua. Seiloga e malo latou, na fai mai loa laia o le finagalo lea o le Atua. Ae a le malo latou, ioe, na lau foi laia o le faamasinoga. Fai mai lea, o i ina Samoa e te vaavaai tonu i ai ma le poto ma le atamai faaletagata. O tatou malamalama ai laia. Ae aua le faia ae o lea mea fai mai, le fea o i ai le finagalo o le Atua. Ioe. O tatou lava ia, afai o le latou talitonuga lea o le finagalo lea o le Atua, yeah. So be it. Let them worship. Let them worship to themselves. Ai. A o tatou lava ia, tatou te mataitu le agai pea o le lumanai ma taimi o totoe o le Malo o lo o tulai mai. Ae tou te matamata totoa i ai i le lumanai i totonu o le fono, lea ua tolopo le fono i le aso 22. Tatou vaavaai la i ai i ni matagofie o ni fetauiga, ma lea ua tatou te iloa, e le tutusa mafaufauga o Tuilaepa ma latou, ma le Malo faatauvaa na manatu lava i latou e faatauvaa le Malo. Lea ua tatou matamata i ai. Lea ua tatou vaavaai i le tali mai a le Kapeneta i le fonotaga i le vaiaso na tea nei, lea ua tatou manino lelei ma malamalama. O le a la le mea tatou te popole ai? Ma o lea lava ou te fai atu, e le o tulai mai i se tulaga lelei i latou ia. Ioe. Tatou te matamata i ai i le mataga i le fonotaga i le vaiaso i le masina fou. Tatou faitau lelei i le mataga o le a oo i ai. Ioe. Tatou te matamata totoa ia i mea ia. Aisea? Leaga foi la lea ua sili atu le o atu i totonu e iloa ai le vaivai ma le mataga o le tagata na iloa i le pese atu i fafo. Ioe. Na iloa i le pese atu i fafo. a lena? Terence Hunkin, yes, salary should be an agreed about set before employment. Set hours and benefits like cars, health insurance will be set in concrete and signed before starting up anyone's employment. Overtime should only apply to wages paid workers. Without knowing the doctor's issue in Samoa, I don't think the doctors are wages paid staff. Ia lena, Terence Hunkin. Lea e ala na ou talanoa i le mea lea ua faaluaina mai e Terence. Because I was there. Ioe. O le mea lena totogi ai au e tau i ai le taimi a oo loa fai mai loa le company ou te nofo e te overtime e. Ta te tau, aisea, la ka ke iloa lelei ia. O la ka overtime lava lena e alu uma pau lava lea o le mea e totogi ai au, o le mea ua uma ona set up mo au i le company. Ae tasi ia mea e tatau ona faleaoga ai foi le tatou atunuu. Tatou te vaavaai totoa i ai. E le faapea o le a seto i le 100,000 i le tausaga ae toe over so o se fomai lava o le lalolagi ma atunuu nei. O lena tatou te, e tatau ona galulue accordingly. E galulue e tusa ma lo latou valaauina. Oi, a valaau atu la le mai o le a oti ae faapea, leaga o lea ua ou malolo. O fea la o i ai le tagata feagai ma lona Atua pe afai e gata i i le soifua aoaoina? E uma loa ona itula faitauina, uma, ae faafefea le tagata e augani atu i le fia ola? O lea ou te talanoa atu i le atunuu, so o se taimi ou te alu ai, pe alu i le ER, 3, 4, 5 i le vaveao, e le vaaia oe e se staff nurse. Am I right, you guys? Yeah. Lea ta te nofo atu i le atunuu, pe ave le ola ta whanau, 6 le afiafi, 7, 8, so o se taimi, 24 hours service. Ioe. Se vaaisia tatou tamai Samoa. Ua o atu nei la ma faailoga fomai fai mai e gata mai le 8 taeao i le 5 le afiafi. That's it. Pe afai e le mananao le Malo e totogi e tusa ona taimi. Oka o kae sole. Ioe. Ia, o lena, o lau galuega, ou te taumafai e faamalamalama nai mea e tusa ma le, o au lava ia ina ua ou maua le tala nei, ua ou fiafia. Ua ou fiafia, a vai le ua ofu mai lou ofu lanumoana. E le faapea ou te fai mai ou te lagolagoina. A o le ofu lanumoana, tatou le FAST, talia le mea ua aumai e le Faamasinoga. Talia. Talia le mea ua aumai e le Faamasinoga. E tatou te o lava ma le mautinoa, la tatou vaai i ai i mea o le fair fight i totonu o le Palemene. Na tatou iloa loa laia lea, po o ai o le a pipi gutu i i le mea lea. Ioe. Tatou iloa ai loa, leaga e le matagofie le mea lea, o le valo atu i fafo, ma faatupu ai tala sese, ma aumai ai tala, ia a fai atu nei la. Fai lea ua out le mea fai mai, fai mai le tala a Tuilaepa i lana polokalame ma Ausetalia. Lea ua faitau o le a tuufaatasi le pa ma Lotofaga. Ia, fai mai loa ma le tala a le toeaina. Ioe, ua lelei. Se i vaai la, se i mapii i Fiame. Ae ua leva ona fia pii Fiame ia te au. Ioe. Ioe. E le ni au upu upu ia. Na e tou te molimau lelei ia i le tala lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Samoa e le... O lona lelei la o le mea lea ua tulai mai, alu la i totonu o le Palemene e fai ai ana tala ia. E le fai atua i fafo. Alu i totonu. Let them in. Let him go in to have a fair fight. Ua ala, e sao le mea lena. Let them go in the ring so they can have a fair fight while Samoa is listening. Ea. Outou na tou te le i faalogologo i le tala lea ou te faamatala, e le se tala a au, o le tala a Tuilaepa. Ua na maua lea o le a tuufaatasi Lotofaga ma Lepa. Fai mai loa laia lea o le tala, ia ua lelei. se i mapii ai i Fiame. Ia, o lena. Se taimi na ou tuu atua lea i luga o le mea lea. A o outou Samoa uma la na outou faafogafoga i le mea lea. It's rude, you know, some ways. Ae a tatou tuu foi i le gagana e masani ai, ia, I really don't mind it. Ke le mind ina le, ioe. Aisea, leaga o tala o le gagana, o gagana o aso uma. A faapea o la e mean mai i piiga, se la palota. Ioe. Ae ou te iloa foi i isi taimi e pei ona ou fai atu e ala ai ona ou talanoa soaluopule. Sometimes the way we say things very are very, very sarcastic. Ioe. Ia, se i tatou tatou matamata la i ai. A mea lava, se i tuu ae itumalo pe a faapea e sao le mea lea, se i tuufaatasi la le pa ia ma Lotofaga, se i tatou vaavaai lelei lava i fetauiga la le toalua lea. Ou te talotalo lava ia umi le ola, se i tatou mataituina le totolo ai i ina o Tuilaepa. Pe afai e toe tulai mai e mafai ona palotaina se tagata ua faamaonia lana solitulafono. Ia. Lea foi la ua aumai o le a tuufaatasi le vaega ia po o le itumalo Gagaifomauga 3, Gagaifomauga 3, ia ma se isi nuu tu tuaoi. Ou te le iloa po o fea mea o mai ma nei mea. A o le uiga lea o lau tala lea ou te fai atu ai, e manaia le o i totonu o le maea, tatou matamata nai lo le valo mai, valo mai, valo mai, ma faaseseina ai le faalogologo so fast, outou le supporters. If I were you, support le mea lea ua tulai mai. Fiafia i ai, ia omai tatou te moomia faalogologo i mea o le fair fight. E na outou iloa lea o le tala lea e taumafai atu ai le tatou polokalame. Vaai tatou foi pese foi mai lou vaai atu taunuu mai tatou talafou mai Samoa. Soo ma tatou talafou. Usi mai lau faafofoga. If I said you had a beautiful body, would you hold it against me? If I swore you were an angel, would you treat me like the devil tonight? If I was dying of thirst, would your flowing love come? Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou ma tamua mai Samoa. E amata atu le aso 9 o le masina lenei o Iulai 2023 na le toe agavaa Matagaluega a le Malo ma Ofisa o ana Faalapotopotoga i le 20% faaitiitia mai le tau o le eletise. I le faaaliga faalauaitele mai le Pule Sili o le EPC le Susuga Faumui Tauiliili Toemoana, ua taua ai le aveesea o le 20% o se faaiuga mai le Kapeneta, peitai o le a amata ona o latou totogi le $1.02 mo Ofisa o le Malo, ae o isi ana ofisa mita i le $1.05 le iunite, ma e le o aafia ai aiga ma pisinisi tumaoti. Ae o le tau o le cash power mo aiga e tumau lava i le 52 sene le iunite mo iunite muamua e 50, ae sili atu loa ua 63 sene le iunite mo aiga, ae mo pisinisi e 63 sene. I nisi o tala e le i faamaonia moliaga a leoleo faasaga i le tamaitai o Penina Ieu o Papauta ma Neiafu i Savaii, faatatau i le gaoiga o le tupe e $1,400 mai le kamupani sa faigaluega ai le Apia Finance, ma ua faaleaogaina ai e le Faamasinoga lena moliaga. Peitai, ua taua le faaiuga tusitusia a Justice Fepuleai Aporosa Roma, ae ua ia faamaonia le moliaga lona lua, faatatau i le gaoiga o le $50 mai lona fale faigaluega. Ua tuu atu le aso 7 o Iulai e lau ai le iuga o lea mataupu. I nisi o tala e toalua 20 leoleo lea ua filifilia e amata ai le aoga faapitoa mo le faaaogaina o pasika ma galuega faaleoleo. Peitai, ua fai vaega, muamua le isi 10 mo le 2 vaiaso e pei ona taua e le faamatalaga aloaia a le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui. Na saunoa aloaia ai le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo e aloaia leoleo a le Malo o Fiti i lana Sui Komesina Chuki Fong Chew i le latou fesoasoani o le saogalemu o le faafoeina o le pasika e muamua ona aoao mo le vaega 10 muamua. I lalo o le aoaoga a le Assistant Superintendent of Police Vasant Rai ma le Inspector Iosefatu Rakaseta, le Corporal Kaminiseli Sovu, le Police Constable Semisi Nadumu ma le Team Liaison Officer Superintendent o Leoleo a Fiti, Elisha Kanavanua. O le faamoemoe lenei o tapenaga uma lava mo taligamalo a Samoa i le tausaga fou i le Fono a Taitai a Malo o le Taupulega le CHOGM 2024. O le aoaoga ua fesoasoani mai ai foi le Pacific Community Law Enforcement Corporation i lalo o le Pacific Island Chiefs of Police ma le Australian Federal Police. Ua maea ai ma le manuia le poloketi fai faatasi a le Samoa Voyaging Society ma le Conservation International Samoa i lana polokalame o le Guardians Savaii talu mai le aso 30 o Iuni, e ala i le toe faaauauina lea o le polokalame faalauiloa i tamaiti aoga o folauga ma lona sao iā Samoa ma lona siosiomaga. Na malaga atu ai i Savaii ma mafuta atu ai i aoga iā Saga i Faasaleleaga mai le aso 12 i le aso 16 Iuni, e sili le 120 tamaiti aoga tulaga lua na auai mai Faga, Sasaai, Saipipi, Olano, Asaga ma Puapua. Faapena foi ona mafuta atu i le sili ai le 100 isi fanau aoga mai Vailoa, Vaitoomuli, o Faala ma Satupaitea i le aso 26 i le aso 30. O nisi o fanau nei sa aafia o latou aiga i lologa o le aso 8 o Iuni, ae o taua le faamatalaga aloaia mai le Sosaiete Laaiga Folau a Samoa, lo latou fiafia ua oo atu i Faasaleleaga mo le polokalame a le Guardian Savaii i le vaiaso ua uma lolovaia na aafia ai faleaoga ma fale o aiga i le faamatalaga a le isi o le auvaa i le taua o le mafutaga fesagai ma fanau na tapunia a latou aoga pe na aafia foi o latou aiga i vaitafe, ae o se itu taua lea. Ua fiafia uma lava e aoao ma matamata i luga o le vaa folau le Paikea. O le polokalame e aofia ai le folauga po o le Coral Champions, le Tree Guardians, le Wise Fishers ma le Trash Star. O polokalame ia a le Guardians sa amata mai le 2018, ua faia faaauau lava e faalauaitele ai le silafia faale-siosiomaga o fanau talavou e le vaa folau o le Paikea na folau mai Lalotoga mo le faataunuuina o lea polokalame. Ua le mafai ona faataunuu e le vaa o Samoa le Gaualofa ia le polokalame i Savaii ona o lo o i ai faaletonu i lona afi. Ae o le faafetai a le Sosaiete a le Aiga Folau i le Malo ma pisinisi tumaoti i le fesoasoani i le taunuu mai e le vaa pei o le Ofisa o le Palemia, le Pulega o Femalagaaiga, o le Ofisa Vaa a le Trans-Am Samoa, o le Uafu le Apia Marina, le afioaga i Salelologa ma lona faipule, Afioga Matamua Vasati Saunoa Pulufana, o le Pulega o le Lucius Lagoon, o le Matagaluega o le Va i Fafo a Niu Sila i le faatupeina o le polokalame Guardian e ala i le Maanaki Project. Ae o le faafetai foi faapaaga ma le MESC, MNRE, o le MAF, Tepuna Marama Voyaging Foundation, the Trustees Master Navigator Cap, Peia Patai, ma Cecilia Martin i le tali mai mo le faaaogaina o le latou vaa e faatino ai le polokalame Guardian i Savaii. A o tapena ai le auvaa o le gaualofa mo masina o lumanai e saili fesoasoani mo le faaleleia o tulaga manaomia o le vaa tele gaualofa lea o lo o i lalo o le vaaiga a le Sosaiete o le Aiga Folau o Samoa, na faameaalofa faalauaitele mai iā Samoa ma ona tagata i le faamanatuina o lana sisigafua lona 50 tausaga e le alii milionea Siamani Peter Pullman, ua lauiloa i ana galuega alofa mo le puipuiga o le siosiomaga. Le siufofoga o le taeao fou ma lana tautua i lenei foi itula e manuia taualumaga o lenei foi aso. O le fofoga o le tamaitai ia Leilua Amesene Tanielu, ia ma le taumafai e tolaulau mai o tapenaga ma sailiga o le tuufaatasiga o le aoaoina o tala fou mai le tatou atunuu pei ona fai atu o lo o i totonu lava o Amerika Samoa ia le tamaitai tusitala, ia o i ina o lo o galue mai mo le taimi nei. Momoli atu le agaga faafetai, a ua mafai ona auina atu ia tatou tala fou mai Samoa i le auaunaga a le Paradise Supermarket and Store, ia faapena foi le Crystal Room and Board. O i latou na o lo o lagolago malosi tele i le aumaia o tatou tala fou mai Samoa, aua lava lau faafofogaaga Samoa i so o se mea. Lea ua tatou faalogologo foi i tala mai i Amerika Samoa, Samoa Tutoatasi, ia o e le o tuuitiitia mea e tutupu ma mea sa tutupu ma e tutupu pea mea. Tasi lea mea e tatou te iloa ai le olaga lea e te soifua ma tatou ola ai. E tatau ona aoaoina tatou i taimi lelei ma taimi leaga. A e faafogafoga lelei i mea tutupu, e leai se taimi, lea na tatou faitauina, faitau ma le manino, e tutupu pea mea o le ola nei. Tatou te fiu e fai mai ia filemu, ioe, e lena. Pe i ai lava le filemu o Iesu, e tutupu pea mea. O totonu o le lotu, o fafo mai o le lotu, totonu o le Malo, o fafo mai, e tutupu pea mea. Ioe, leaga aisea? O le uiga lea o le soifuaga ma le ola. A le tutupu foi ni mea, e poa foi le faalogo a tatou. Ioe, le mea lena e manaia ai le mea o le gossip. E faalogologo lava i ai i le mea o le gossip. Ioe, o se lalolagi bored le lalolagi pe a without gossip. Ia lana i vaega ia o tala pei ona outou faafogafoga mai ai i lau faafofogaaga Samoa, ia e tau ina ia pei o lea e inform mai oe ma au ma tatou uma ia i mea o lo o tutupu i lo outou soifua ma lo tatou lau. Tasi la lea matafaioi e le oge o tagata tusitala, o tagata fai news. Aisea? E tutupu pea tala fou i aso uma ma taimi uma. O le Performance Auto Sales, o le faletaavale. O le faletaavale e le o faatauina ai na o used cars le latou tautua ma le auaunaga. O se faletaavale e mausali lana auaunaga i lea foi ituaiga taavale, so o se ituaiga taavale, tele taavale lelei e te maua ai i le faletaavale lea ua taua le Performance Auto Sales. Fesili mo le alii o Aike Manda i lana auaunaga, ia, o le telefoni o le ofisa 562 695 6900. O le telefoni feaveai 9 o 9 632 6561. O le isi faletaavale, o le faletaavale la lea e lua departments o le brand new cars ia, ma le used cars. O le brand new cars la ma e i ai totonu e manager ai le atalii o Samoa. O le susuga ia Brian Vaalelei Lima. O ia o le sales manager po o le sales consultant o le alo o le tatou atunuu lelei lou valaau i ai, ioe, o lo o faigaluega i le, o ia e faauluulu i ai le vaega o le sales. Ia, a e manatu faatau se taavale fou, turn in lau taavale tuai o i le taimi nei, po ua e le fiafia i le Toyota, ua e le fiafia le igoa o le faletaavale o le Aaron Dodge of Noko. Tatou uma i Riverside, San Bernardino area, ia pei o le tou faletaavale na tou te agai ane i ai, valaau ane i le telefoni 213 840 6556. Tele matagofie ituaiga taavale a le Dodge, po o le Aaron Dodge of Noko. O le tuatusi pe a e fia asiasi ane i ai 1980 Hamner Avenue, City of Norco, California 92860. I na i le area lea faasolo atu i La Puente, faasolo atu i West Covina, Covina, faasolo atu i San Bernardino atoa, ia o i ina e te maua i ai ia le vaega lea valaau ia i le telefoni 213 840 6556, fesili mo Brian Vaalelei Lima. Fesoasoani tele ia te oe i le faatauina o se taavale fou, o se used car, ia pe te manao foi e turn in au taavale, ia aemaise taavale fou, po o le a lava le ituaiga taavale, fesoasoani tele le alo o le atunuu ia te oe, valaau i ai i le alii o Brian Vaalelei Lima. I le telefoni 210 213 840 6556. Valaau nei loa, fesoasoani Brian mo oe. O le faleaiga ua taua o le OCI Polynesian Store o Orange County Islanders. O le fale oloa Samoa e maua ai so o se oloa Samoa. E i ai foi le bakery e amata i le aso Lulu agai i le aso Toonai, ia e oka ai sau po o le a se panipopo, o le half moon pie, o le a lava le ituaiga vaega ia e te valaau i ai i le telefoni 591 5092. O le aso Toonai lava ia, ia pei o le aso Toonai e faapitoa ai mo le mea tausami vela. Ioe, fetaui lelei le tau o le mea tausami ma le plate o le a tuuina atu i ou aao, ia aua le fofoga taumafa o lo tatou atunuu i le aso Toonai. Ia, valaau i le 714 591 5092, ia fesili mo le tamaitai o Kathy Yulin Fuiava, ia pe te valaau i le alii o Mu Fuiava, ia o i laua lena o lo o faatautaia lea tautua ma lea auaunaga. O le tuatusi o le faleoloa lea o le 9721 Garden Grove, i le City o Garden Grove. O le tatou life insurance, one and only life insurance o lo o matou faasalalauina i le tele o taimi o le tautua Samoa e faatatalafoga le tala. Ae le mafai ona tatou o ese ma mea ia. Ua tatau ona fai se life insurance o oe, o lau fanau, your grandchildren, e entitle uma tatou i le fai o tatou life insurance. Fai se policy our young grandchildren, ioe, e mafai ona faatino uma ia vaega i lalo o le FFS po o le First Financial Security. Ia, o lana main product o taua o le IUL po o le Index Universal Life. Ia i totonu living benefits, ia ma le vaega ua taua o le cash value, e mafai e qualify uma i ai tatou i vaega ia pe afai e mafai ona tatou agai e fai tatou ma members o le life insurance lea. Faaaogaina a o soifua pea, vaega tupe lea o le living benefits, mea lea ona tau faapena, o le living benefits o vaega ia e mafai ona tatou faaaogaina le tino i tupe a o e soifua ma ou ola pea. Faapena foi la le cash value e mafai ona tatou faaaogaina a o maua pea le soifua ma le ola. Afai foi ua maua tatou i mai tumau o le tino ma tatou faapea, e qualify uma lava tatou i le category ua taua o le final expense. Ioe, tatou te oo uma lava ma talia ai tatou i le vaega lea mo lou silafia le atunuu e, e lelei lava tapena e le tagata ona toe taimi i le soifua ma le ola o lo e soifua ma ou ola ai. Valaau ane Ratami Fatilua i le 971 303 4732. Ia pe te valaau ane i le faletua ia Sherry Fatilua i le 503 328 46 49. Se taimi foi o muamua maua se avanoa e talanoa atu ai, ia ma lea foi auauna, ia pe a talafeagai ma taimi. Paradise Supermarket and Store. Tasi lea faleoloa Samoa i totonu o le city o Anaheim. O le city o, o le city lea i totonu e latalata i le a foi le igoa o mataaga. E latalata i le le a foi le igoa o le mataaga lea e fiafia o tamaiti e matamata ai. Ioe. Disneyland, ah, sorry. E oo a Disneyland ua galo. Ah, Disneyland ma le isi le i kalagi i o le ia pei e ogatotonu ai ia le faleoloa lea e tulalata i mataaga ia mo lou silafia Samoa. O le faleoloa e te maua ai foi le ula lea ou te ula atu ai. E te maua ai le pule tasi Samoa, e te maua ai le mea taumafa tuuapa. E te maua ai ia le tagatalo, o le fai, e te maua ai le Tusi Paia Samoa, o le pese, ma so o se ituaiga oloa e te maua i le tautua ia a le Paradise Supermarket and Store i lalo o le taitaiga a le tamaitai o le Atuiva o Alii Crystal Asoau. E tatala mai le Aso Gafua ia lena Knott's Berry Farm, Knott's Berry Farm, ia pei o i ina le isi mataaga sosoo lava ma le Disneyland, ia e latalata la i ai le faleoloa ma le auaunaga lea. Loa i nai Knott's Berry Farm e i luga o beach ma e te savali atu ai i le faleoloa i Knott's Berry Farm mo le silafia e le tatou atunuu. O le tuatusi o le faleoloa o le 3111 West Lincoln Avenue, Anaheim, California 92801. Ia, ma le isi vaega o le tautua ma le auaunaga o faaigoaina o le Crystal's Room and Board. O i ina e pei e nonofo ai ma tausi ai e le tamaitai lea ia senior citizens. E i ai ona fale na e 5, lea o le a faasolo e maua le isi fale e 6 ai, ia ona faalauteleina lea o lana ia foi tautua mo oe Samoa. O lo o taimi nei o lo o tumu ioe i tagata o isi atunuu. O lo o i ai nai tagata o le tatou atunuu e afua atu i le tatou polokalame lenei. A o le taua, ioe, o le faamaoni e te nofo e totogi le potu e te nofo ai i se tau maulalo ma le taugofie, ia ae fafaga oe, e free lau mea tausami, ia se i vagana e te le fia tausami, ia ona e alu lea e te ai eat out, ia pe i ai se isi mea e te fia tausami ai, ae avatu uma e fafaga oe i le tautua ma le auaunaga 7 days a week. Matagofie tele lea tautua. O le faleoloa e tatala mai i le Aso Gafua i le Aso Faraile, tapuni i le Aso Sa ma le Aso Toonai, a o le fale lea, o fale ia e open door 7 days, 24/7. Mo lo outou silafia, valaau ane i le tamaitai pule, le Atuiva o Alii Crystal Asoau, ia ma le auaunaga lena i le 714 553 8570. Toe faafofoga mai telefoni 714 553 Lincoln 8570. Ia o nisi na, o nisi na o tatou faasalalauga mo lou silafia, ia e le atunuu e ina ia aemaise lava i tatou i inei i California, a faapea foi e faafogafoga mamao mai. O le itu lea i le alu i Carson, le itu i LA, o lo o i ai le faleoloa o Poasa i luga o Main, o i ina e te ia foi e 7 aso o le vaiaso. Leai e malo pei uma le Aso Gafua e le talaina ai, 7 aso, 6 aso o le vaiaso e tautuaina ai ia oe i le Poasa, Tuna Poasa and a crew and the staff, ia e fafagaina oe i aso uma o le vaiaso i le mea tausami vela i luga o Main i le aai o Kasone. Ia o nisi na o tatou faasalalauga mo lou silafia Samoa e agai atu i ai le tautua a le tatou siufofoga o le taeao fou. Vae tatou foi se pese, ia ona foi mai lea toe agai le tatou polokalame i le aluga masani. E i ai nai mataupu o lo o fia talanoaina. Usi mai faafofoga. Saga malu Ae ou nofo atu i le falasusu Lei o se pepe a faataele toe faamatu Ua e togi o le moa a o lona afa Ua e uu Ua mativa lou alofa faamaoni Na o le lagi o lo o i ai lo tanu moni So se se tanu ifo i le lao eleele A tupu ifo i lao itiiti pe felefele. O mo'oga ia tafealofani Si o tafanau ia ola fiafia lenei lalolagi Pei o se matagi ua agi faatuilagi Ua faapena lenei olaga e femoumou ai Ua mativa lou alofa faamaoni Na o le lagi o lo o i ai lo tanu moni So se se tanu ifo i le lao eleele A tupu ifo i lao itiiti pe felefele. Ua mativa lou alofa faamaoni Na o le lagi o lo o i ai lo tanu moni So se se tanu ifo i le lao eleele A tupu ifo i lao itiiti pe felefele. Ua mativa lou alofa faamaoni Na o le lagi o lo o i ai lo tanu moni So se se tanu ifo i le lao eleele A tupu ifo i lao itiiti pe felefele. A tupu ifo i lao itiiti pe felefele. A tupu ifo i lao itiiti pe felefele. Siufoga matagofie i le alii o Richard Parker ia ma lona siufoga matagofie. Pe i ai le fesili lea na ou faitau atu nei i ai lea e faapea mai le fesili pe moni o Alama, o Alama lea ua ou vaai atu ua le iloa po o fea o i ai le tagata lea na fesili mai. Pe moi o Alama lea o lo o tulai mai e fai ma coach o le tatou au nei Amerika. Ae lea ou te tilotilo atu, Gary Cole is a South African, pei o le coach na lea o lo o tulai mai i le, mo Amerika i le taimi nei. Ia, leai, o le coach tuai lena, a o le coach mai lea May 1st, lea e sau ai le news lea. Lawrence served as both head coach and general, lona uiga, lea na ave faatasi e le alii o Lawrence ia le head coach ma le manager a le au Amerika po o le Eagle. Lona uiga a faapea o le tala o le latest na, lona uiga atonu e sao o le alii o Alama lea sa fai ma faiaoga o le tatou au, lea ua filifilia e Amerika, pe afai o le latest lea ou te vaai atu i, leai e le o Alama. Ona o lea ou te vaai atu o Me i le aso muamua, ia o lo o i ai le alii o Lawrence, le coach ia a le au Amerika. Ia mo oe lea na fesili mai mo le silafia pea. Ou te le i toe maua i ai, ia lena la, lea la e maua mai e Paul. Ia atonu o lena, o lona uiga o le aso muamua o Me lea ou te vaavaai atu i ai, o le tagata na ia tauaveina faatasi le coach ma le manager, o lona uiga na sue la se coach, ia lea la a faapea e sao ia outou, ia o lena, o lona uiga o Alama, o le alii o Alama, Alama Ieremia, lea foi sa fai ma faiaoga o le tatou Manu Samoa, ia lea la ua maua atu lea ua filifilia e le Malo tele o Amerika. Fai si umi o tau develop le lakapi i inei. Ioe, fai lava si umi o tau, na le tau alu alu i luga, e faapena foi lana sevens. E oo foi i le sevens, o le taimi lava e tau, o le mea ua matauina i le atunuu lenei o Amerika, e le aveesea e Amerika ana taaloga, ioe, mo le, ma le mafaufauga o tagata. O taaloga a Amerika, o le football, ma le basketball, ia, ma le baseball. O le tolu lava lea a le atunuu nei, ou te talitonu lava e taumafai lava le atunuu nei ia aua, aua ne i manumaloina e se isi lava taaloga mai fafo atu, taaloga ia e tolu a le Malo nei. Ioe. Audio check, ia, e le o lagona atu. E pei o lena, a lea la faafetai o lea ua taunuu mai. Manatua foi lea ua i inei si alii foi lele o Nonu, Maa Nonu. Toatele lava tamaiti o lelei, ae le o mafai lava ona tulai mai le au Amerika i se tulaga lelei. Ioe. Toatele foi le au milionea o le atunuu nei e mafai ona latou sponsor ina le au lakapi a Amerika, aua ana agai mai i ai tama na e support, e le toe mafaia se au a le lalolagi. Pe ana tele mai foi tagata uli foi ia mai totonu o lakapi nei, pau lava le mea o le faamasani le mea o le body contact. Ia tatou iloa lea o Amerika la le isi au faigata, ae tatou te iloa i le sevens. O le sevens lea na uma atu, lea na tatou, tatou matamata i ai, ina ua tulai mai le sevens ma tele tamauli e agai i totonu o le au o le sevens Amerika. Tasi la lenei sevens na matua iloga lava ona faafaigata i le tatou au. Na e oo fai lava i le taimi nei, fai lava ma faiaina ai le tatou au. Faiaina ai Fiti, faiaina ai uma lava au tetele, i foi le taimi na siamupini ai Amerika. Ioe. Ae ona o Amerika lava ia, e le mafai ona aveesea ana taaloga ua masani ai e ave i ai ana tupe e faatupe le Malo nei. E vaai foi la i le NFL, e te i lalo o le category o le non-profit organization. Non-profit organization. Ae faitau miliona, miliona, ioe. Ou te le iloa pe faafefea ona tupu lea mea. Ou te le iloa pe faafefea, e le o lava ai sou malamalamaaga. Se taimi ia ona fesili lea ia i latou o lo o i totonu o le taaloga. Ae tasi lena taaloga Samoa e i lalo o le mea lea. Ioe, o le a? Non-profit organization. Ioe. Tasi ia mea mo i tatou ia fai mai i le au Amerika, ana ua fuli atu le atunuu nei e fai le lakapi matua atiae le lakapi, e le mafai e se au o le lalolagi. O le tala, tala moni lava le tala lea e taumafai atu. Ae leaga o Amerika ia e le mafai ona manao e faiaina ana taaloga baseball, football, ia ma le basketball. Ia, o lau tali lena mo le sa fesili mai. Ioe, 60% lea ua faataoto e le PSC e ave ai le, ioe, le siitaga i Matagaluega o Fomai. E moi lava o fai si umiumi atu o le mataupu o lo o tulai mai i fomai o le tatou atunuu, ae tatau lava ona lagona se leo. Ona e le faapea a o tatou vaavaai i ai ma le manino i le sa fai ma leo po o le sa fai ma Peresetene o le vaega, ioe, mafutaga alii fomai, e tasi lava lau vaai o le igoa, o lana tautala, o lona fofogaina o le mataupu, e tetee i le Malo. A o i la lea e mafai ona tatou omai ai ma le ituaiga malamalamaaga lea, ia malamalama le faigamalo ma tatou e support le faigamalo, e leai se taimi o le ola nei e fuli uma ai le atunuu ia support le faigamalo. A o le malosiaga o tatou o lo o lagolagoina le faigamalo, the government of the day, ia o tatou oa ma le manino ma tuitui pea i le faigamalo ia faamaoni i o latou tiute ma latou upu na ave i le tagata palota. O tagata la nei e i ai le alii lea na, lea na fai ma sui o fomai e molimoli maia lo latou. Ioe. E tasi lava lau vaai, o le suafa o le taulealea usu mai. Ioe. O ai le isi taulealea usu mai lea e te silafia e faapea ma Tuilaepa? Ia lena. Lea foi la ua tatou faalogologo na alu e run against the FAST i le palota, i le palota laitiiti a lea foi itumalo. E le o se mea la tatou te feita ai, pe tatou, ae tatou te vaavaai totoa i ai, ma ia taumafai tatou e malamalama pea tatou, e leai se taimi o le soifuaga ma le ola lea e te soifua ma ou ola ai, e omai uma ai, a faapea lava e 200 le population o Samoa, there will be no time ever e omai ai le 200% lea o tagata e au i se mea e tasi. If so, it must be one person or either two people e, lago, e faatuese. Ma e mautinoa lava, o le soifuaga ma le lalolagi nei tatou te, e i ai lava tagata faatuese. O le tagata fomai la lea na tulai mai, ma tagata ia, le umi o fai le matou finauga ma Vera ma Soli, lea sa i tua i Vera, ioe, lea na ou fai atu, aua. Don't you ever delete anybody from here. Faamalulu atu foi i le tatou aumaimoa. E mananao la ua delete tagata ia e faasoesa, o au lava ia. Ou te le manao ai. Ou te le manao ai. Malilie le tatou au, afai e tiga i lau vaai, palauvale ia e te vaai mai i luga i i, e sili atu ona ou tiga nai lo oe. A o le faleaoga mo au, taoto pea omai. E le tutusa le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ma le tele o isi auaunaga. Ia la na matou finau, finau, fai atu, fai le mea lea ou te manao ai. Aua ne i aveesea o latou tagata, tagata palalauvale ia. E le, e maua foi sou faleaoga i le au palalauvale. Mea lea ou te faamalie atu ai i uo ma paaga a le tatou alaleo. Ou te le lagolagoina le aveesea o se tagata palauvale ma le tatou, tuu ai pea. Se tuu ai pea. Tuu ai pea. A ua maua foi i se polokalame e omai e ao ai a latou palauvale, then why not? A ua maua foi i, a ua le o atu ai isi faitotoa ua tapuni mai, omai i i. Omai e ao ai i i e outou lotoleaga. E ao ai i i e outou palalauvale. E ao ai i i lo outou le mafaufau. Ioe. E faapena le olaga. Ioe. Ae a fai ae lava ma titina, fai ae ma tape, fai ae ma tape, o le a le loto faafetai o le a maua e tatou i i mea ia? Ioe. O le manatu ea la na o tatou na o le omai e vivii mai, vivii mai, vivii mai, leai. O le faamoemoe maualuga, Tatou te aooga mai le lelei, tatou te aooga mai le leaga. O mai pea i luga i i. Ou te lē aveesea se isi o outou, seia vagana ua aveese nana e se isi o lau vaega ia, o au lava ia, ou te le manao e aveese oe. Sau pea e aoga i i, ioe. Sau pea e aoga mai e faifai lava, na. Ae aua e te, ou te le aveesea oe, ou te le toe popole foi i ni au palauvale po o a ni mea e fai mai. O lau mataupu ma oe i le aso, fiafia. Fiafia nei o lena ua maua le tali sa talitali i ai ia loutou, na e tou te ifo i ai ma fai outou ma tupua, ma fai ma au tupua. O au, ou te le faia Fiame, Laauli, Wayne, Sooialo, Olo ma le FAST ma le Fofoga Fetalai, ou te le faia ma ni au tupua. Ae ou te faaaloalogia aisea? O le mea na tatalo i ai ma ia tulai mai se isi e laveai lo tatou atunuu. O lau tala lea ou te avatu pea i le tatou faigamalo. Ioe. Ia tumau le faalagolago i le Atua. E le faapea o tatou ni tagata amiotonu. E tofu le tagata ma ona faaletonu. O lo outou tulai mai foi e, lago, e, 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 e fai ma taitai o le Malo, tou te le saonoa. Don't expect you will be there 100%. E sese ai outou i mafaufauga na. Ae expect e outou e i ai le taimi e lape ai le savali. E i ai le taimi e sasi ai faaiuga, a o le faatuatua pea ma faalagolago i le Atua, e aoaoina mai outou i le lape lea. Ioe. O le eseesega lena o outou ma le vaega ua 20+ ia tausaga o i le Malo. A le ata faataitai lea, lea ua i fafo lava ma le Malo, ae omai aumai lo latou mafaufauga, o latou o tagata e finau ma tau mai le finagalo, e le o atagia ai le finagalo o le Atua. Aisea? O le tagata e faia mea i lona poto ma lona atamai, e faalagolago, a lea mamulu mai ai upu ma tala. Matou te o atu o lea ia matou le aikia e fai ai mea. O ia outou ia. Ah. Le uiga lena o le tala. O le mea lena ou te le popole ai au ia. Ioe, ou te nofo ma lou mautinoa, le mataga lea o le a oo i ai le fair fight lea o le a tatou faalogologo i ai. Uma ona fai muamua le fair fight, tatou matamata lelei lava, e tasi lava le tagata na feoti uma ai. Ioe. Tasi lava le tagata na matua fiu ai. E le i tulai mai isi Minisita, e le i tulai mai le Palemia, ae na tatou mataituina lava le matua olo pala o mafaufauga a o fea la o i ai kikeliga mai. O le mea lea, fiafia. Ua ou fiafia lava au ia, toe maua se avanoa se i mai tatou matamata i le fair fight. This would be a fair fight pretty soon. E le o se mea e, e le o se, isn't it? E le o se mea tatou te fiafia ai. Mo au lava ia ua fiafia. E aliae mai foi la i i ma tatou manino ai, po o ai tonu lava e sao. Aisea? Leaga o lea e valo mai fafo i le mea o le, o le a? Le stock exchange. Lea e valo mai fafo. Lea omai fai mai o le aso 24, o le aso 24 o Iuni na saini ai, po o le a ma le a. Ae lelei lava le aumai e fair fight, tatou te faalogologo totoa i ai, ona tatou iloa ai lea. Lea e aumai i luga o upega tafailagi, o le mea ua leva ona saini. Nofo ma pue mai le ata o ai foi o le Minisita o Tupe la e ioe. Ae tatou te le o iloa, e le o sau ai se faaupuga a mea ua uma ona saini i, ioe, le exchange lea. Stock exchange. Leai ma se faaupuga o vaai atu i luga o le pua. Na o le pau lava le ata o... A lea na tatou iloa, na alu i lua, i luga o mea o le Sheraton Hotel. E vaai ese le manino. A lea ua o ma faamatala, e te iloa le tala a nuu lea ou te faamatala atu le mea. Sau ai le polokalame lea na tau ai le fia pii ia Fiame. A sau ai ma le tala lena i tua. Na alu le Minisita o Tupe e saini, Ae mulimuli atu ai ma le, po o a la mea na fai ai o. Faiga o le tala sao lea ou te talanoa atu ai. Afai na e maua sou avanoa e te faalogologo ai i le mea lea. O i ina, lea la ua ou fia, mo au lava ia. This must be a way. Must be a way. Tatou te matamata totoa ai. Ioe, le aluga lea la tatou matamata i ai. Leaga e le manaia le taimi nei, e valo mai o, valo mai i, ae lelei lava le tuu mai o le potu e tasi. Tatou tilotilo, one cell, e tatou matamata loa i i ma i, ia se i tatou vaai i ai. A foi la na ou fai atu o le mea sili na mataga o le fesili atu o le Palemia, se i aumaia se faamaoniga. Se i aumaia se faamaoniga o le mea na saini na alu le mea. Ia ae pipi gutu. Ae fai mai se i tatou mataitu. O le a la ua matamata atu nei la i le ata lea na aumai. Ioe, o le tamaloa ma le Palemia ma tagata Saina po o Hong Kong, la e tutū mai, leai ma se faaaliga o tau mai ai, a mea o le stock exchange lea ua saini. A lea ua tatou vaavaai atu, le Bitcoin lea tatou te vaai, e toatele o i latou ia, ma sign up uma. Ma te talanoa atu taeao ma le tamaitai ma polokalame masani, leva foi na le Bitcoin. O au ou te i lalo o le mea tau o le cryptocurrency. O i ina lea ou te i ai i totonu. A lea ua ou fai atu, na uma loa ona ou join lea ua atoa le 2 tausaga. E laa savali le 2 tausaga. Ou te le o toe faalogo lava po o le a le tulaga o i ai lau tupe. Po o faatupulaia, ia po ua leai se tupe. Ioe. Na ou tuua i totonu. Ae mo au lava ia, le tatou atunuu, aua le vave le sa'i. Ioe. Stand firm. Aua le, aua le vave le sa'i, se i tatou fiafia. Tatou fiafia. Lea la la tatou faalogologo sao lava o fetaui ma le Malo fou. Aumai la ni faamaoniga o mea na ua outou, se i aumai. Oe lea sa e valo mai nei fafo, se i lua mai la aumai ni faamaoniga o mea ia. Ia. Lea foi na vevesi le mea o le LTRA 08. A lea e alu ae malie i luga. E manino le mea lea, ua ou fiafia foi i le mea lea. O upu o le faavae o Samoa, e le mafai ona e faatauina ia se eleele o se eleele saoloto na e alu lea e lesitala i lalo fanua faaleaganuu. E le o i lalo o le faavae. Ioe. E tatau lea pei e le mafuaaga na e ala ai ona tulai mai pea ia le faipule o Faleata 4 ia faamanino le mai sua lea. Ia faamanino si vaisua lea. O le a? O fanua foi ia o le Malo na ave le Westec, ave isi faalapotopotoga i Siamani, le vaitaimi o Siamani, fanua o Vailele. Na faatau lea e le Malo, ou te alu ese ma Samoa i le taimi lena. O 35,000. Ioe. 35,000. Ae ou te le iloa la le faavae i le taimi lea. Ou te le iloa faapea a e o lau meatotino, e faamoemoe e te toe alu e tuu i lalo o le MNRE, e tuu i lalo o le vaega e lesitala ai o le fanua tau Samoa, po o le fanua customary land. Ia, e te tago lava oe e fika ane. Se i tatou talitalia. Se i tatou matamata pea ma tatou talitalia. Ioe. Mea na, ia lena, lea iloa mai e ese vaeau. Faapea la na o au, talosia ia aua na o au, o lau mistake. Ua uma ona ou faalogologo, delete loa e au le mea. Tulou. Uma ona ou faalogologo, ou tago delete, ua ou alu atu la toe sue, ua ou fiu e sue. Ae na ou sau, na ou taumafai e aumai i luga i i, se i o tatou faalogologo, ae o lau, e tago oe e sue ane e te faalogologo ua ou le toe maua. A o le talanoaga na aumai, na aumai ai le taumafai o le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei e tuufaatasi Lepa ma Lotofaga. Tuufaatasi ia le itumalo o le Susuga ia Laauli ia ma nisi o nuu tulalata atu. Ioe, i ina la na ou maua mai ai le faaupuga lea, se i mapii atu lava la, ioe, leva ona fia pii fia me ia te au. Ia pei o tala na, e lelei lava ona tatou faalogologo i ai ma le manino i mo lau malamalamaaga. Ou te le o vaai au i le tulaga foi lele ina dirty, ae ou te vaai i ai i le tulaga o lona uiga, o lona uiga o le tala, se i ma mai lava la se i ma palota atu, se i fai le ma palota. Ae te manatua foi oe, e eseese uma lava faalogo a tagata. O lau lea faalogo. Ioe, ae i ai ituaiga faalogo e faapea mai, ia, ua alu sao lava word to word lana faalogo. Ioe, e mafaufau, o lona uiga lea ua avatu i mafaufauga na e te mafaufau ai. Ae ou te naunau lava au, se i, ia, lena, lea la ua oo tasi Smith i upu ia, embezzlement. Ia tasi lea upu a tatou oo i ai i lona tulaga faaletulafono, ia o lena. E le ni upu taugofie e feagai faaletulafono i mea o le i moliaga o tagata i le gata i le faatinoina o le solitulafono, a o upu lalafo e mafai ona. Ae pei o lena lau lea faitau ma lau faalogologo, ia e te silafia foi o le toeaina e pei e faapena ona tala, pei e aumai faapena e faatala sarcastic, pei e aumai faapena lona aumaiga, but deeply, ia lea la ma te, lea ou te faatalitali ia Laauli ma le tusi lea, lea ua uma ona ou message i le tatou i le Minisita o Tupe, se aumai le tusi lea se i tatou faitau ai. Ae i lau faitau, e personal le tusi. O lona uiga, lea la, o le mataupu mulimuli nei lava, lana mataupu lava po o le aso talu ai po o le 2 aso talu ai, na fai mai na alu e saini le mea lea. Ae le iloa po o le a le mea na mulimuli atu e fua ma Laauli e fai ai se feiloaiga i o, faalogo faafofoga Samoa. Ioe, ou te musu e faalautele lau talanoa i mea lea ne i te i ua le maua tonu lau upu i le upu ina ia malamalama lo tatou atunuu. Ae te iloa le mea lea ua tulai mai. E te iloa le mea lea e tulai mai. Who knows? Maybe this is the reason why na tulai mai ai ia le faamasinoga ua void ai ia le faaiuga na faia e le Palemene. Maybe this is the reason. Maybe that's the reason why. Se i a, se i toe o mai ia i totonu o le Palemene e faamanino ai ma faamatala ai nai lo tala feaveai. Tasi ia tagata faatupu tala. Tasi ia tagata o lo o fe, ae pei e lelei lava tatou matamata i totonu o le Palemene. E le toe fealofaia ai upu ma tala. Tatou te iloa lelei lava le tagata ua feosofai le pepelo ma le tagata e maua tonu i i. Ioe. Ou te talitonu lava la au, aua, ioe, aua ne i upset ai se isi. A ia o tatou fiafia, this is the only chance tatou te molimauina uma ai o ai tonu o le Malo o lo o tulai mai, o ai tonu o i latou o lo o faifai mai fafo atu, e sao i mea ia tatou, leaga ua faigata ia tatou na fai le tatou faaiuga. Aisea? Valo mai le isi, faamalamalama mai le isi, e valo mai i, valo mai i, e eseese uma issues. E tasi le issue, ae eseese uma taiala o issues ia. Ioe. E valo mai le isi le isi pito, paepae, ae valo mai le isi pito, uliuli. Ioe. Ia confusion e iloa e tatou, le iloa e tatou po o ai tonu, a o lea la ua au lava ia, ua matuai ou fiafia lava, lea ua omai le toalua lea i totonu. Trust me, lea la tatou molimauina Samoa, o ai tonu le tagata leaga lea i i le mea lea, Lea foi e vevesi mai ia Aufulanoana ia, ia, e pepelo Fiame, pepelo Laauli, fasioti, fasioti tagata Fiame, fasioti tagata ia Laauli, fasioti tagata le Kapeneta. Ioe. O upu leaga uma ua tuu i le faigamalo o le aso. Ioe. A o lea lava e lagolago pe a tatou o i le gagana faale-Tusi Paia, o e lagolago se faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Ioe. E le mafai. E le mafai ona tulai mai mea ia. Aisea? Leaga o le eseesega lea o le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei ma le faigamalo lea lava e vanevane sona, ioe, ina ia, ia lena, ioe, e taumafai lava e vane mai sona tulaga i totonu ina ia toe foi le mea lea. Ina ia toe foi le mea lea. Ae o lau tala ia te oe Samoa, e le toe sogi. E le toe sogi i le ava a le oti. E le toe oo e fai ma taitai o le Malo. Aisea? Ua ila le atunuu, ua mataitu Samoa. O mea uma ia e toe taumafai mai ai, o taumafai mai i lona lava inoa ma lona malosi. Tago la e mataitu lau tala lea o le a fai atu. I le faaiuga a le faamasinoga lea e fai, tou te vaai ai foi i le faaiuga a le faamasinoga i le taimi o muamua, i se isi foi mea e tau faapaleni ai le equation lea. Ia. Taumafai le faamasinoga ia paleni le equation lea. Tou te, ae mo au lava ia, ua ou fiafia tele e maua sao ai ai i. Ioe, e maua sao ai i ma le tagata o lo o faia le galuega taufaaleaga ma le galuega pepelo ia Samoa. Tasi lea mea, na ala ona fuli le atunuu ma o ese le atunuu ma le, a lea ua tatou mataitu i le taimi nei. 100% le taitaiga a le Malo o lo o i ai i le taimi nei. A lea e omai fai mai ua fuli tagata, o fea o fuli ai? E fuli lava lava, ioe, in your own dream. O tagata i nei Amerika, o le tumau pea ma ou faatoateleina tagata Samoa e lagolagoina le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. Tumau pea le toatele o tagata, outou i Ausetalia, o Niu Sila, ioe. E aua ne i manatu tatou i le tala o lo o feaveai ma tala sese. Ua toe fuli le atunuu, leai, leai se toe fuli. O Samoa lava ia, e sili atu i le 100+ tagata ua latou lagolagoina le polokalame a le Malo o lo o i ai i le taimi nei. Ia lena, oe lena le supporter a le FAST ma le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. Sole, e sili atu ma le fiafia lou loto i le taimi nei, i le faaiuga lea o le faamasinoga. Tuai sili atu, 100+%, even close to 200%. Lou fiafia i le faaiuga ua aumai, ea, se i tatou iloa ai i totonu o le fonotaga a le atunuu, na tatou mataitu. Ua uma, a o le i o ese le auvaega ia ma le Palemene, na tatou mataitu ai i le le mafaia e laua na tali ia le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. E ala ai na, ioe, na feita. E ala ai na te vaai i le extreme o lea, they cannot control themselves in a parliament. Ua feei i totonu o le Palemene. Aisea? O uiga na o le tagata ua out, ua out of thinking, out of thoughts. Ua le lava pulu o le fana. O lea, yell, e e, le kea i le Fofoga Fetalai, le lava pulu ea e finauina ai mataupu. It makes sense. A o lea la ua toe aumai sao ai i, se i toe ave i totonu, na toe tatou iloilo foi laia lea. Le mau mea faatupu ia ua tatou matamata atu i ai, e le mafai la ona toe fai le tala faatupu i totonu o le fonotaga. A o lea la a faafesagai Sagaula. Ioe, la a faafesagai Sagaula i le mea lea, ona iloa lelei ai lava lea, o le mea o le tagata taufaalata, o le tala pepelo ma le, ioe. Ia lena. Yeah. Tou te matamata totoa i ai i le fonotaga i le, ia. A o le mea lena lea na tuli. Mea na ala ai ona tuli i fafo ma le fono. Aisea? Ua, ua le iloa control i totonu. Ua le lava upu, ua le lava manatu, ua le lava le mafaufau lelei e feagai ai i le talitalialalo mai a le itu o lo o tulai mai i le Malo i le taimi nei. Lea na tatou vaai ai, e e le isi alii i totonu, e e le taitai le alii lea ua toe foi atu nei, e e i le Fofoga Fetalai. Ioe. Ae, at the, at the bottom line, e tuu ai lava tuu ai i le Atua. E tuu ai lava fai mai o le, o le Atua lea, o le a, o le a ma le a. Lea foi la ua, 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 ua void mai le mea lea. Trust me, lea la o nei fai le lotu ma faafetai i le Atua. Ioe. La o nei fai le lotu ma le toe ma faafetai i le Atua ua tali mai le Atua. And why not? E a kākou? Tuu ai lena. Ua tali mai le Atua. And what if? Ae tali mai le Atua i le isi taimi, na foliga mai lea o le Atua tatou te talitonu i ai, o se Atua felagulaguai faapea. Ioe. E malie, e malie ituaiga issues nei. E tatou te mata, e faleaoga ai tatou. E le gata ina faleaoga ai oe ma au i mea ia issues ia. E tatou te malamalama ai po o fea tonu le Atua e te talitonu ma ou talitonu i ai. Ioe. Ina ua sosoo malo faamasinoga, faifai i le faamasinoga. Feita ma fai mai e le o le ioe. Lea foi la ua malo i le mea lea, lea foi ua mai fai mai, sii i luga le faamasino ma fai mai o le finagalo lea o le Atua. A mo tatou lava ia, taoto. A faapea o le latou finagalo lea, tatou, ioe, alu ai lena. Se i tatou, ae aua ne i galo, o lea e lumanai fono, o lo o lumanai isi mau faamasinoga, ae se i tatou tilotilo pea i ai ma le loto maulalo, o i ina e tatou te iloa ai le Atua moni, tatou te talitonu. Ae aua le malo mai loa i i, omai fai mai o le finagalo lea o le Atua. Aisea la mea na le faapena ai le latou tala ina ua malo le faigamalo i faamasinoga e tele so. Aisea mea na le faapena ai le latou tala? O lona uiga ea o le Atua lea tatou te tilotilo i ai e faapena? Ioe, vaivai tele. O le matuā vaivai, a vai ia au lea e tautala atu. Ou te le o ita i le faaiuga o aumai e le faamasinoga. I'm very happy. I'm looking forward to the next meeting with them. Ioe. E se mea la tatou, le a le mea la tatou feita fua? Be happy. Ioe. Lea la tatou vaavaai i le isi level la sii ai le fono. E le mafai e le auvaega ia i le taimi nei le Itu Agai. E le match ma le Malo. Ioe. We need some people. Yeah, nisi tagata e omai e malie ai le fono i le tatou vaai. Ah. Ioe. E tau te moomia, tau te moomia le omai o le toalua lea. O le mea mo au a ia, e ala ona ou moomia, ou te fiafia i le, man, i le, i le tulai mai le mea lea. O i e tapuni ai le mea o le a, mo le faitala faaleaga ma le faitala faatupu lea e fai mai fafo. Se i tatou vaavaai lelei lava la, ae fai atu i ai ia, ia le Minisita o Tupe, e te fia alu ia te au e ala ai ona e faatupu tala leaga faapea. Le a le mea na e aumai ai le tusi ia te au? Ioe. Se i tatou vaavaai lelei i ai. Leaga e le faigata ona tatou iloa i luga o le, ioe, valo mai le isi i le isi pito, valo mai le isi, lea la ua omai tama sasao ia. Tatou faalogologo lelei i ai, ma iloa ai loa e Samoa, o ai tonu o le tagata sese ma le tagata leaga lea i totonu o mea ia. Ia o lena, le a la le mea tatou te le fiafia ai? Pe se fiafia, pe se olioli, e leai ma se mea e faanenefo ai lau vaai Samoa i mea ia. Leai ma se mea e faanenefo ai. O le mea, na ou valaau i lau uo ananei, ina ua ou vaai atu a, le tala a le sui lea ua pei ua maua le tala fiafia i le faamasinoga. Ou valaau atu lea i lau uo nei, a valaau atu ae te i mai lau uo, a la e nofo i Samoa. Ioe. La e nofo i Samoa, e te i mai mai sole, e sao lau tala. Ou fai atu, a na i luga o le... E fai... Ae na ala ona ou fesili i Samoa, ina ia faamanino mea nei. Ou te le manao ou te talanoa atu i se mea taumate. Ou te le talanoa atu pei o le talanoa a le sui o Safata muamua. Ioe. E talanoa mai rumors, e talanoa mai mea le mautinoa, e talanoa mai i tala i luga o le social media. Ia lena. Leaga la o le social media lea na ou vaai ai i le faamasinoga ma le faaiuga o le faamasinoga. But deeply in me, na ou manao pea ou te talanoa, somebody was there. Ioe, na te aumaia sao le tala ia te au. Le ala lea ala ai na ou talanoa i mea ia. Ioe. Ae mo au lava ia le atunuu e ma le tatou vaega ma le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. O le upu na ou amata ai, aua e te fagota mo lou lava laualo. Aua ne i fagota mo lo ita lava laualo. Na ala na sii lou vaa i tai, na ala na sii lou sa i tai e te alu e te fagota, ia fafaga le aiga, ia ola isi tuaoi, a tele i'a o le faiva, tufa i tuaoi. Ae te manatua foi, o Samoa, a ae ma le manuia se faiva, a o le i tufaina le faiva o lea tautai, e muamua atu tuli le tamaitiiti ma le i'a a le faifeau. Ioe. Tasi lena mea e manino ai le upu lea, aua ne i e fagota mo lou lava manava. Aua lava ne i tatou fagogota mo le faamalieina o tatou aiga ma lo tatou lotoifale. Tatou te fagogota e dish atu for everybody. E fagota le Malo o lo o tulai mai ia manuia le atunuu o Samoa. 1 miliona lena. E le toe liliu Samoa mai le miliona lea. O lau, faa, ioe, o lau faatatauga numera tasi lea i le atunuu. Ioe, e pio palava tagata o lea, o le taufaaleaga. E musu e, e musu e tulai mai e manuia le mea lea. Ae i ai le taimi i le lumanai a o le i uma le nofoaiga lea, e molimau ai Samoa atoa le mea o le capitalism ma le socialism. O tagata o le itumalo, o le faigamalo e vaai i tagata taitoatasi o le atunuu ma le faigamalo e matamata i atinae tetele o le atunuu. E le mafai ona tupu le atinae pe a leai ni tagata e faia le atinae. Am I right? E sao le tala. Capitalism cannot stand still without socialism. E le mafai ona tu faamauga faapea le atinae pe a le wealthy, pe a le, ioe, tagata taitoatasi e latou te faia atinae. Ioe. Ae a saili ae foi i tagata e mafai ona tulai le socialism, e aunoa ma le mea lea o le capitalism. Aisea? E maualuga loa le socialism, mafai loa ona aapa mai le socialism e faatu le capitalism. E ese le faigofie. E ese le faigofie na malamalama ia le tatou atunuu. E le toe, o le upu faamafanafana, leai se avanoa o le HRPP na te toe pai ai i le mea o le pule saua ia Samoa. Never. Te fai atu lava ma le agaga maulalo. Ioe. Ou te fai atu lava ma le agaga maulalo. There will be no more time. E le toe tulai mai i se... Ioe. Ae o le faamalosiau foi lea i le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. Aua ne i fagota mo lo tatou lava laualo. Aua ne i fagota mo lo tatou lava laualo. Ioe. Aua. Ia o tatou fagogota e tufa atu i tagata lautele o le atunuu. Ia manuia le atunuu atoa. A o le au alii ia e togitogi tala mai i i, e gata ai i i, e uma ai lava i i. Lea la latou matamata i le luma lea la oo i ai latou tama ia, e toe o atu i totonu o le Malo, e le tuuitiitia. Ioe, e le faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. Lea ua tatou mataitu ia Minisita o lo o tulai mai, e faamataga, e mea manatu o mea vaivai. I latou nei tatou faitauina o mea malolosi. A lea ua tatou faitaua, lea ua tatou faalogologo lelei i ai. O le tuuaia o le Minisita o le Soifua Maloloina, lea lava ou te fai atu le tala, a o se Minisita e tele le loto, e tele le fatu. Ioe. A lea ua manino lelei, o le Minisita na fai lana homework, galulue faatasi ma lana CEO. E le mafai ona galulue faatasi ma le CEO ua mavae atu nei. Aisea? O tagata na faigaluega 50 miliona. Ioe. 50,000. 50,000, sorry. 50,000, 30,000, 40,000, 60,000. E le ni figures a, o figures ia ou te talanoa atu ai. Figures lea na aumai. Ioe. For one person, o le a le mea e te talitonu i ai? E sao. Ioe. 500,000, 600,000, 300,000. Faafefea ona tatou faia ia tulaga faapea? Mo le tagata e toatasi, na sau lea o lau tama lea na fai ma sui o le President o Vaega Fomai. E tasi lava lau faalogo o le tagata e tetee i le Malo, no matter what. O le tagata e fai ma ona nifo tulimanu le Malo. Ioe. E faauta i ai. Faauta i ai. O tagata ua leai se alofa. A lea ou te fai atu leaga o le Malo nei e faapena, tailo i ua eseese le system le Malo nei, o le tagata ua totogi le salary ma le tagata e faigaluega hourly. Ioe. Ia. Ioe. Ia. Alofa atu i aua ne i aveesea se isi o le au palalauvale ia e aumai i. Tuu ai pea, tuu ai pea e omai e aooga atu i i. Na, o le fomai la lea na fai ma, lea na fai ma President, tatau ona toe vaavaai i ai le Malo. Tatau ona toe silasila totoa i ai le Malo. Tatau ona toe silasila totoa i ai le Malo. E le faapea, a lea na tautino e le Minisita, o tagata atamamai, o tagata ai i ai le mea e tau o le poto, o le poto leaga. O le poto leaga ua leva, tagata nei ua leva ona oti ai le tatou atunuu. Ae e le se faigamalo la na faalagolago i le agaga o le Atua. O le Malo na faalagolago i lo latou poto ma lo latou atamai. E oo mai i le taimi nei, a na faapea o se Malo e faalagolago i le agaga o le Atua, ua leva ona o ae sapai le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Ioe. Ae le atagia ai, e foliga e matagofie i upu ma faalogo, ae pepelo. O lo latou lava talitonuga, e leaga le FAST. Aisea? Toilalo popo ai. Na matua faiaiga leaga ai lava. Faiaina leaga lava i le a? I le vaega faatoa tapena ananafi. Le atoa se tausaga na tapena ai. 7 masina na tapena ai. Ae omai matua tu leaga ia le ulu. Aisea? Na ola faamaualuga tagata nei. O tagata nei, e le toe pau i le Malo lea. E te vaai ai i le poupouina o Tulafono. I le poupouina o Tulafono, o le a le faamoemoe o Tulafono nei? E oo lava o le a fai le palota, o fafau lava le palota i le feoai o faipule. Aisea? O le latou auupega lea, ina ia aua lava ne i toe tulai mai se isi Malo fou. Ioe. Ua, o fea na oo i ai Tulafono poupou ma mea fafau? O lena. A lea lava saga o le aualii ia. O le alii lea lea ou te fai atu, le atunuu e, le faigamalo o faafogafoga mai, ou te talitonu lava na tou te faalogologo mai i le toatele o tatou. Toe vaavaai i le alii fomai lea na fai mai ma sui o. Ae o lena silasila totoa lau Afioga i le Minisita. O le saunoaga a le Minisita, matua matagofie, sau sao lava i luga o le laina feagai, a na le lagalaga nei la nei mea, e nonofo lava le atunuu ma le 500,000 e faigaluega ai le tagata e toatasi, ae le o lana pay rate foi lena. O luga o ovataimi. A ua fia ma'i e ave i fafo e le mafai e tatou fomai. A latou omai nei la e faaleo o le tele o tou taimi na alu i le galuega faafomai. A o le tele e alu i fafo tagata e sii mai ai, ina ua le lava outou atamai, le lava lo outou iloa. O le mea lea ou te talanoa soo ai i mea ia. Po o le a le fai mai o le tatou atunuu e fai lana Iunivesite, tou te talitonu lau tala, o top students uma o le NUS find a way to go out, out of Samoa, ina ia faalautele le iloa ma le malamalama, e gata, e limit le iloa o le tatou atunuu. E le iloa e Samoa, e le lava. Le afuaga na alai na send mai tatou tagata i New Zealand, send i Samoa, i Australia, send mai i America. E alu alu foi ua gata le iloa, aapa le OPP i palagi. A la e tautino. Aisea, that's our mentality. E limit le iloa ma le mafaufau o tatou Samoa. O ai la tatou te tuuaia? A le pepese ai ia tatou. Le pepese le HRPP e alu atu loa e eseese mai, matou te aapa i faamasino palagi. What is that means? O le palagi e sili atu lona iloa. O le palagi e sili atu lona poto nai lo tatou. And that is very stupid. Lea la sau lau tama fomai lea fai mai ua ma ua le malu, le malu i le a? Na alu atu le Minisita e fai ia faamalu outou. E le tatau ona alu atu le Minisita ma le CEO ma le Komiti e sailiili outou leaga na o lo o fai. Faafefega faigaluega 500 from the overtime alone. Ke loa, ke fiafia ou te talanoa i mea ia. Te le langa e tasi le mea a sau nei lota ovataimi o faigaluega. A tala atu nei i le ofisa le i le a foi le le e fai mai le tala o ngae ke alii e o lau susuga o oe o le ngae ke faigaluega i le salary. Ia na toe mamea loa le tafee mo toe saola. Ou te le iloa la ia Samoa pe faafefea ona faatino mo le tagata ua salary pe totogi pea. Ia, ioe. Ae afai, tasi lea faleaoga e tatau ona aooga ai le tatou. O tagata ua latou oo i le tulaga lea o e set up le latou le amount o le latou pay. A faapea e pay i le 200, that's it. No overtime, no less. No more, no less. O le aiaiga lena a lenei atunuu. Ioe. Ae a faalogologo mai le tatou atunuu, toe tilotilo i itu ia. Sa ou faigaluega i le ituaiga mea lea, o le tasi le mea ua aumai. Ia lena. Na lelei lava o ta avatu ta ita i lalo o le mea o le tagata faigaluega, alu atu o le fomeni, alu atu i le general foreman, ae ke oo loa i luga i le mea tau supervisor i luga o le, ioe. Ona set up loa laia lea o lau pay ke pay ai. E le toe pay ia tatou se itula, pe ke ova i le fia selau itula. Ae o le Peresetene lea na talanoa faapea, aumai i luga o le social media. Ia lea ou te fai atu. E tasi lava lau vaai, na lou vaai lava i le igoa ou te le iloa le tagata. Ae na lou vaai lava i le igoa taulealea usu mai. Tasi lava le tagata tau i ai lou mafaufau o Sioeli. O lea la ua ou atu, e sao lava la lau masalosaloga. O tagata tetee tagata ia. Tagata tetee. A ua ou fiafia tele. FAST ma le Malo o lo o tulai mai, fiafia. Fiafia ua maua se avanoa e toe omai ai Tuilaepa ma se i tatou toe matamata i se fair fight. Tatou vaai loa lea mo le faamaina o le tagata faamaualuga. le a toe silasila lelei Samoa i le mea o le tagata faamaina, o le tagata e ola fau faualuga. Mea uma ia na latou faia, lea e toe lau mai, lea e nofo ma lau mai i le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. O le a mea latou, le gagana gagana ai ia le Malo talu ai, toe faafoi le vai le mea na tafe mai, lea ua gagana ai. Pulepule tutu, lea ua gagana ai. Ioe. Ua fia fai viiga, lea ua gagana ai. O mea uma na latou faia, lea toe gagana, toe faagaganaina latou. Ioe. La tatou te fiu Samoa, e le mafai ona tatou o ese ma le natura o mea nei. Ioe. E le mafai, o lau lava lea tala, o lau tala moni lava lea e fai atu ia te oe. A ta vave oti, po o le a se mea, a ia ou manatua le tala lea ua fai atu. E le malolo ia le mea o le tagata e le faalagolago i le Atua. So o se tagata e faalagolago i le Atua, e tuuavanoa. Aisea? E leaga foi o le Atua o le Atua tuuavanoa. Ae vaai foi la i le laa 3 tausaga, o le o atu lava i le faamasinoga ma malo mai fai mai, ia, lea ua tali mai le Atua. Ua pei lava latou te faitauina, a fai atu lava la, for example, lea la ua outou o ma faifai le taimi o le faamasinoga ma fai mai e sese pepelo le faamasinoga ina ua malo le FAST i mea la tou te fai mai o le malo o le faleie. Taola i mea ia. O fea la o taoto ai le Atua i la outou faitau? O fea la o taoto ai le Atua? Se i talanoa mai la pe a faapea o le mea lea. Afai o le tou vaai e soli faavae, soli tulafono le faamasinoga ma le Malo o lo o tulai mai i le taimi na latou aveesea ai manumalo mai. O le a le faitau a outou? O le a la le Atua lea e te faitau? Lea la ua tulai mai le faamasinoga na tou faatalitali i ai, na ua manuia. O le a la le tou lotu na ua fai i le taimi lenei? Lotu faafetai ia te ai? A o ai la le Atua na manumalo ai le FAST i faamasinoga talu ai? Se i aumaiga la se tala a tatou. E lelei na tatou malamalama i mea ia. E lelei na tatou malamalama i mea ia. Aveesea ai le mea o le a? O le tatou tuuai uma, o mea tiga tatou a, a lea fai mai a tatou, tali lea mai le Atua. Ioe. E lelei na tatou malamalama. Leaga, ia lea foi la, e le taumatea le fai mai la ua oo i Petesa e pepese le lotu. Faafetai ia te ai. Ae a fai atu nei foi la pei o outou tala na na fai, na faiaina le a fai nei la tusa ma tou tala na na fai i lalo o le faleie, o le a la le o ai la na pepese i tou lotu i le taimi nei? Mea na e leaga ai. Mea lena e leaga ai, a lea ua ou fai atu, le Malo ma i tatou uma supporters, talia le mea ua aumai e le Faamasinoga. Aua tatou te faitauina. Talia. Tatou talia le tali a le Faamasinoga ua aumai. Tatou savavali ma le loto maulalo ma le faalagolago i le Atua na totofi le Malo. Ioe. O le taimi nei. Pau lava lena o le mea. Ae aua ne i faapea faapea a mea fai mai faamasino e a ma. Aua le toe augani foi ngā mea. Tuu ai pea. Taoto ai faapena. Ae tou te tilotilo lelei i ai. Ioe. Lena. Ioe. Na o mea mataga lava mea e oo i ai mo le tagata ioe, sa pulepule tutū ia Samoa. Na o mea mataga e oo i ai. E tou te talitonu lava i le tala lea e fai atu. Tuu ane e o e te le iloa po o ai la e fai le latou lotu faafetai i le aso. A o lea ua ou avatua ia example ia te oe le atunuu e te faalogologo i ai ma le latou tuuaia o le faamasinoga i le taimi ua tuanai ma le latou tuuaia o le i lalo o le faleie ua soli faavae, ae a tatou o i le mau mea a Samoa lea e lagalaga i le mea o le soliga faavae ma le solitulafono. Ioe. O au lava ia, ou te le o toe popole i se tagata na te aumaia se negative i luga o tatou mea ia. E tuu ai lava e fasa ai, e a lona vale, e mo tagata faavalevalea. O le tagata e poto ma atamai, faalogologo gugu. A i ai se mea aoga mo oe, faalogologo. A o le sau loa la i i e valea mai ai, ia ona tatou faitauina loa lea mo le tagata valea. Ioe. Ae le toe maumauina ai lou taimi. Lea ou te talanoa atu ia te oe lou atunuu pele, ma oe te lagolagoina, support the government of the day. That's the main thing e ke mafaufau ma e silasila totoa i ai. Aisea? Leaga e faaleagaga le mea lena. Ioe. E faaleagaga le mea lena. O le a? O lou lagolagoina. E te iloa, e oo foi i mea nei o matai o aiga. A ua uma se filiga o se aiga, ua tasi le filiga o le tagata o le a sau e nofo i le aiga, e te iloa lava e le sao, ae lagolago lava i ai. E i ai le taimi e sao ai. Tatou lagolago, ioe, aua ne i aliali le tetee pe oono, oono i totonu, onosai, sau ai le upu onosai. Ioe, tatou te lagolago, e faapena. Tou te vaai i pepese nei ma fiafia nei, o taeao aena, tatou toe vaai foi lea i ai, ua toe faifai foi le faamasinoga. Vaai tatou foi i se pese, foi mai, ia faaauau se i to atu lou sela. Se mea faafofoga. Ae ui lea o le a ou inu pea i ai. Na moe miti nei ma le faigata Le mafutaga pe atua e ainia Se tali mai lau afioga oi se paga Lau fiafia ua liua i le faanoanoa E puapuaga ua oo mai, ua oo mai Puna ua leaga lau taumafai Sou sese i le tava faamagalo mai Ae ui lea o le a ou inu pea i ai. Le masina se Iesu sulu mai Le arosai o lima ua liu suavai Manulele oi le vao se i saili mai Le saolotoga o lou tagata po fea o i ai E puapuaga ua oo mai, ua oo mai Puna ua leaga lau taumafai Sou sese i le tava faamagalo mai Ae ui lea o le a ou inu pea i ai. Pei ona naunau lou nei tagata Ia avea oe Sara mau paaga Ae ua faamutaina lou fiafia Malaga faiga e iuina timuia. Siufofoga matagofie o le Five Stars ia po o le Fitulima. I nisi o latou fatuga tuai. O taeao, taeao o le aso malolo i le atunuu lenei. O le aso malolo taua o le aso 4 o Iulai po o le July 4th. E faamanatuina pe faamanatu o le tutoatasi o lenei atunuu. Le atunuu o le vai o le aso e te faalogologo atu ai. Na amata ai lenei vaiaso ona ta faalogologo i mea o fireworks, firecrackers, po o le a lava le tau e tau ai. E pei na amata lenei vaiaso o faatiga taliga, pāpā mai lava i le taeao la, ia o le aso mulimuli. A o lea la ua oo mai i ou luma, o lea ua taatia i ou luma le faasalalauga a se tasi o Ekalesia o lo o i ai, o lo o i ai le latou booth, latou booth foi lea, fireworks booth, e faatauina ai ia mea faapapa ia po o fireworks ia. O lea la ua oo mai ia te au ia faasalalauina atu o pei uma o nei le aso mulimuli, taeao, taeao le aso mulimuli ina ia oo atu taeao. Mataulia foi o fireworks nei, o company e uma e fesoasoani tele i mo faalapotopotoga, fesoasoani tele i mo ekalesia, ioe, e omai e aumaia ia, e aumai uma ituaiga legal, lea ou te talanoa atu i legal fireworks, e le faataua i booths nei ia le mea e tau o le illegal fireworks, lea e masani ai ia i tatou. Lea la ua aumai le faasalalauga o le Ekalesia o le Taeao Fou EFKS, ia, o le latou fireworks booth, o le latou firework booth stand, o le latou stand o lo o i le tuatusi lea o le 2140 South Bristol Street, Santa Ana. Toe faafofoga mai outou uma lava o lo o i totonu o le vaega lena o Santa Ana, ia alofagia ia le auaunaga a lea foi sia Ekalesia. Ia, e o lava nai tagata lotu e saili mea ia, aisea, e tagi ai lima ia lana Ekalesia, ia o i o le latou foi lea sailiga tupe i tausaga uma, ia manatua ae e talane faaalu ai sau seleni ia i le fireworks booth stand a le Taeao Fou EFKS i ina i le 2140 South Bristol Street i le aai o Santa Ana. Mo i tatou uma, tomorrow will be the last day. So please go ahead, drive around and see that stand. Go buy something. At least buy something to support. O le tuatusi mo le silafia o le 2140 2140 South Bristol Street, Santa Ana. Ioe, e le o taua mai i ia se zip code, ia ae tou te iloa uma lava i tatou i Santa Ana, Garden Grove, Westminster, faasolosolo atu ai i ina i Irvine, o le area atoa lena e tou te o ane, ioe, vaai ia le fireworks booth stand a sia foi aulotu, ia, ioe, ia oo atu taeao, leaga o faiga o le sailiga tupe lea, a uma na fai loa lea e tally mea uma po o a mea na aumai e le kamupani, na 50-50 o le tupe na aumai, na ave lea o le 50% i le kamupani sau ai, e sau ai ia fireworks, ae tipi e le aulotu po o se faalapotopotoga, po o se aiga, po o ai lava e ana ia le firework booth lea. A o le augani la lea, ioe, manatua ae tatou uma i lea area, lagolago ane ia le Taeao Fou EFKS Church ia ma le latou fireworks booth stand. Once again, let me tell you the address, 2140 South Bristol Street, City of Santa Ana. Ia, faamolemole, they need your support. O e faatau, tomorrow will be the last day, tatou o e support ia le tautua ma le auaunaga a sia foi Ekalesia, ia mo le atinae i le itu i fafo o le feau ma le galuega. Taeao le aso 4 o Iulai, o le matou aso malolo lena i inei. Ae le malolo ai le tautua ma le auaunaga a le Siufofoga o le Taeao Fou. Tatou te toe feiloai nei i le taeao i le itula e 8 i le po. Ioe, o le itula e 8 i le po e taumafai e maua uma ai ia malo, faamanuiaga malo masani Tamaitai o Tupai, ia, ma le Afioga i le Laauli a le Malietoa taeao la i le tatou taimi masani. Ae mo le taimi nei lava, ia o taeao le tele, pau lea o le a foi, o le fireworks booth ua oo mai, ia o le ala foi lea o le po o a lava ekalesia o lo o faia ia tulaga lea o le, e le faigofie. E alu ai le po atoa, e alu le vaiaso atoa o auauai i ai tagata e momoe ai. So, e le se fundraising faigofie. Ia alolofa le tatou atunuu fesoasoani ane i lea vaega e pei ona ou tuuina atu. Le i ai isi na e lo o fesili mai, here is the address again. Pau lava lea o le taimi e toe avatu ai faamolemole, 2140 South Bristol Street, City of Santa Ana. Ia, lena. Ia, manuia tele le aso Sa, le aso Sa, le aso 4 o Iulai. Ioe, o le aso malolo feagai ma le atunuu nei o Amerika, ia e aafia uma atu ai lava ona territory. Ou te manatu foi o le aso malolo foi lena taeao ia Tutuila ma Manua. Ia le faigamalo a Amerika Samoa, e i ai le talitonuga, ia e mulimulitaia uma e ona territory ia le aso, o le aso tele a le atunuu nei e manatu le aso e mafai ona faaigoaina o le aso na tutoatasi ai le Malo tele o Amerika. A o le aso foi e sau lava ma ona, manatua o le tele lava o aso, o le e sau i news le aso e sosoo ai, ia e pāpā atu lava fireworks nei, ma pāpā atu ai ma fana moi. Ioe, e pao atu lava si mea faapāpā, ia ma pā atu ai ma le fana moi, le mea lea e avatu ai foi ma fautuaga. Ioe, se lava si au mea faapāpā i luma o le tou fale, faapāpā ai tamaiti ma taalo ai tamaiti. E le mafai, o le sili lenei matou te i ai, e faasa ai le mea. Ioe, o i le vai mea lea e i ai le matou falesa nei, e faasa ai le mea, especially those illegal ones. Ae tatou te fiu e faasa, e ta te te i ai se po alu ae se mea tele oka oka ai pei se lalolagi le tele. Ioe, e fiu, ia, ta te faalogo atu i i atu ia taavale leoleo, i i atu taavale leoleo, pisi solo taavale leoleo. Ioe, e le faatagaina la i le aai lenei ia le ituaiga illegal firework lena mo le silafia. Ae pei ona ou fai atu, e tiga lava na faasa, ta te te i lava loto vaai atu, ia e pasi ae se mea i luga, ia e faapena. Na oo loa lea i news o le TV i le aso e sosoo ai, o le tele lava o tausaga, e sau lava le tala, ioe, pei o le uiga lena o lau tala, e pao lava le firework lea ma le fana moi. O le mea lea le tatou atunuu e, ia matala, vaai faalelei nai tamaiti. O isi foi mataaga e pei la o taeao, e tumutumu ai ia le nofoaga lea i Talalane o le matou fale. Nofoaga e tau, o le sili lea lea ma te nofo ai, o le sili e tau o Signal Hill. Io, o le sili lena ia i totonu ia le matou mea ma te nofo ai. O luga la le tumutumu, e faatumulia i le aso a taeao. E masalo pe ta ane le 3, 2 le ua amata ona faasa taavale e o i luga i le hill lea, e matamata i tai i le Queen Mary. O le Queen Mary ia ma nisi nofoaga o le a fai ai ia mea la ia o illegal ones ia mo lo outou silafia. Aua la le faia i luma o le tou fale, ae alu i luga o le Signal Hill e te matamata ai i tai i le Queen Mary ia ma nisi o nofoaga, aua o le mea maualuluga e te matamata atu ai i luga o le hill lea, e te maua uma lava ia views matagofie ia o le aso a taeao. Mo i tatou foi aiga o le a tapena papakiu i le aso a taeao, e pei ona ou fai atu, ioe, uo ma paaga a o latalata mai sau papakiu taeao, ia o lea ou te tautua atu i le atunuu i le aso a taeao, e le tapunia le tatou alaleo, ia ona o tatou malo faaaloalogia ma tatou malo masani i le afiafi i le aso a taeao. Nisi na o faaopoopoga, ia. Ia ma le mea lea ou te nofo pea ma ou manatu ma ou taumafai pea e tuu atu i lau faafofogaaga i le tagata i le eseesega o tagata e faalagolago i le agaga o le Atua ma le tagata e faalagolago i lona iloa ma lona malosi. Sometimes only words we can hear, they are depending, relying, or even you may hear from me. But the reality, sometimes, tatou te le faalagolago i le Alii. Tatou te faalagolago i le silafia ma le iloa. Ae ala ona ou talanoa atu faapea, a faapea e te matamata totoa lava i ai, lea la ua avatua le cost of living e fai ma manino ai lau talanoa ia te oe, mo le tagata e faalagolago i lona iloa ma lona malosi ma lona poto ma le tagata e faalagolago i le agaga o le Atua. E faalogologo lelei i polokalame a le vaega lea, ioe, le au ofu lanumoana. O le latou polokalame e fai mai, a na o matou tutū atu o matou matou te iloa fai le aikia, e i ai lo matou iloa e fai ai le faiga. Leai lava ma se taimi o ta faalogo atu faapea, e aumai e le Atua mafaufauga e fai ai. Tasi lena mea. Ae te faalogologo atu i le isi itu, e pei e faapena, e alu alu lava le siuleo, e faalagolago lava i le agaga o le Atua e maua ai mafaufauga e taitai ai le Malo. O le vaega la lea, le isi vaega lea, lea ua fiafia nei, lea foi ua o ma faaaoga le suafa o le Atua. Ioe. They use the name of God in vain. Lea foi ua tatou faalogologo i ai. Lea ua tali mai le Atua i talosaga. E faigata tele ia i tatou ona faamatala nei mea. Ioe. Leaga a ou fesili atu nei la ia outou, ioe, o le a le tou tala ia i le Atua ina ua outou faiaina i isi mau faamasinoga? Le a la le tou vaai i le Atua? Le mea lena. E leai lava ma se eseesega foi lele o le tatou o ma fai tatalo i le Atua. Ae agi lea o se matagi fai mai tatou tatalo Samoa, tatalo ia aua ne i aafia. Aua ne i aafia Samoa i le afa o lo o taulagi. Aua ne i pai. Malama ane loa le taeao e leai se afa, leai se tsunami, pepese fiafia loa fai mai ua tali mai le Atua i le matou tatalo Samoa. A le i umi a tatou faalogo ua aafia ai le isi motu tu tuaoi, pe aafia ai se isi vaega o le lalolagi i le matagi lea na tatou tatalo ai i le Atua e aveese. Se i tago la e auauai e a foi, e auau lelei lau tala lea e fai atu. Afai o lena, o lona uiga ua manatu le Atua i lau tatalo ma lau tatalo, ae pio ai le afa afatia ai isi atunuu o le lalolagi, e tonu ma sao i lau... Ioe. E le faigofie ona faamatala ituaiga mataupu silisili ia. E le faigofie. Ioe. Leaga o le, o tatou, we have feelings, emotions. Tatou te faalagolago i o tatou emotions. O le tupu mai o lea mea ua faapea, oh, faafetai i le Atua. Ae leaga o le tatou olaga tatou te faafetai. Mea la na amata ai lau polokalame nei i le pese lea na ou pese atu e avatu ai faamaisega. E avatu o faamaisega, ae avatu o le pese, o le pese faafetai i le Atua. O le a la le uiga o lea mea? Tatou te faafetai i le Atua i ona taimi lelei, tatou te faafetai i le Atua i ona taimi leaga. E a la? Le mea lena. Tuu ai pea. Pepese fiafia ai pea i sia foi faaiuga ua aumai e le... Ioe. Tatou te le tuuaia le faamasinoga. Let them be. Do their job. A o tatou lava ia, tatou fiafia. Oli, oli ma fiafia. Ioe. Ona manino ai laia lea o se taimi o lata mai, tatou vaai laia lea. Tatou te iloa le faamaoni o le faamasinoga ma lona le faamaoni i le felanuai o ana faaiuga, o le taimi ua i o, o le taimi ua i i, o le taimi ua faapea ma faapea. Ioe. Ae pau lava le isi mea tatou faamanuia, ioe, le faamasinoga ma ana faaiuga fai. A ua manatu o lea ua toe 8 minute ta le itula e 10. Ua ou manatu ua lava i i ma lau tautua mo oe, ua talafeagai foi ia ou itula talafeagai ma outou afioga i lenei itula afiafi. Ia, ona faapea ai lea ma sa matou tala. Ioe. Malo le usufono, malo faafetai, maea fonotaga mataupu sa talanoaina i totonu o le Maota Fono o le tatou atunuu, malo le folau, malo le faatoatoa, malo le onosai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o alii ma tamaitai o le Kapeneta, o Minisita, o Sui Minisita, o le Taitaifono, ia lena foi itu, ia malo faafetai na ua faamanuiaina ia la outou taitai. Ia, o le a la le faiga o le a fai ai le tou vaega i le vaiaso fou? Toe withdraw mai le mea na tuu atu i le Sui Taitai? Ia lena. Mea uma lava na tatou te vaai i ai, ia ua faamanuiaina outou sui usufono, agai atu i ina e manaia ni a outou fonotaga i le lumanai, e iloa tonu ai le tagata moi ma le tagata pepelo. O lea o le a tatou matamata lelei i ai, o le a matamata nonofo le atunuu, ia ae se i fetaui tama ia. Se i o tatou matamata nonofo ae se i tatou matauina ma faitau tonu po o ai le tagata ua alu lenei vaitaimi o tau faaleaga, ioe, ma tau taumafai, ia o lena. Lena, ioe. Tatou faatuatua i le Atua, o le a le mea e oo mai, pau lava lea o si mea, tatou faatuatua. Ae le o le leu ae a ma tatou faapea ua tali mai le Atua, ua tali mai le Atua. O oe ma au, e pau lava le ta matafaioi o le tatalo. A o le tali mai, o le mea tau le Atua le mea lena. O le mea e gata i le Atua. Pe tali mai taeao, pe tali mai nei, pe tali mai le isi tausaga, pe tali mai le isi augatupulaga, o le mea e pule ai le Atua. A o le tatalo lava ia ma le augani, mea a taua, mea a oe, o au, mea a tatou e fai. A o le tatalo lea a tatou ma toe augani le Atua, tali maia, tali maia ma tali mai, e faalesao tele le ituaiga vaai faamataupu silisili lena i lau lea tilotilo, i lau lea matamata, i lau lea vaai, i lau lea ola mafuta. Ioe. Ta te iloa lava ua ta mamao, e te lagona i ou tino ua e mamao ma le Alii. E le faia e se isi le mea lena, o oe lava, o au lava e toe faatinoina le toe tuutuu mai le ogatotonu i le moa o le ala. A o le tatou o ma declare atu i le lalolagi o le Atua lea ua na faia le mea lea mo au, ua na tali mai le mea lea mo matou, e tele le fesiligia i le mea lena. Ae tatou matamata pea, tatou vaavaai pea i le tulai mai o tulaga faapea. Ae mo le taimi nei, ia, la ta atu le tatou pese mulimuli a foi mai loa, ia ona taumafai atu lea o le vaega mulimuli, ia ma se upu mo tatou. O se mea faafofoga. Tulai mai ma le faamaoni. nai faafiafiaga sui fefiloi au faipese. Se i ou faitau atu lava le comment lea, fai si tele o le comment a le tagata lea na aumai, Talivui. Talivui, a lea e faapea mai Talivui. Paepae tele ausia sua, e pei e foliga o la e lava e uu e le Fofoga Fetalai ma le Palemene le ua o ofu o le aualii ia. Auā na pau le itu o lea e fai mai le Faamasinoga, ona o le leai o ni leo o itumalo i le Palemene. E leai foi la ma se faatonuga a le Faamasinoga e faamalosia ai le toe foi totonu o le aualii lea. Leai, o la lava e tumau le faasalaga ua solitulafono i le Palemene. A faapea la o le leai o se leo o itumalo lona mafuaaga o le solofua o le faaiuga sa fai mo le 2 tausaga o le la faasalaga, o le mea moni e toe fai la le isi faaiuga a le Fofoga Fetalai ona uiga e iu ina toe foi e fai la faiga palota. Ia, faafetai, Talivui, ona ou te le i, e leai ma nisi lava mea na ou faalogologo, pau lava lena mea na ou vaai atu o le faafetai a Leala i le Pule ma le faapea mai e foi i Petesa e ave ai le faafetai i le Atua. Pau lava lena, pau lava lena mea na ou faitau, ou te le o manino, ae afai la o lea na i ai nisi vaega na maimoaina e le tatou atunuu, e sili atu la lou iloa nai lo au. Sili atu lo outou silafia nai lo isi mea pumomoo lea ou te iloa, mea na lea na ou le talanoa soo i iuga, ioe, in details ia le faaiuga a le Faamasinoga. Ae faafetai la pe afai o le mea lea ua aumai e, ioe, e Vui, Talivui. A faapea na i ai se vaega na faalogologo i ai Talivui e feagai ma lana, ia o se tala lelei lena mo tatou, ia o se tala lelei lena, e le o se tala faapea o le a tatou fiafia ai. Pe aumai le tala e uliuli, pe aumai e paepae, o tatou lava ia, o tagata fiafia. Pe paepae, pe uliuli le tala, tatou lava o tagata fiafia. Aisea? O lo o i ou aao, o lo o i ou lima le taitaia o le Malo i le taimi. No matter what, we should be happy. Happy all the time. Ioe, mea moni ana, tatou fiafia po o le a, faatoa tatou faanoanoa lava, ae avatu se faaiuga a le Faamasinoga e o ese loa le faigamalo ma le tausia o le Palemene ma le Malo o Samoa. Pau lava lena o si mea tatou te lagona ai le pe afai e tupu, ae afai o le tala lea e aumai e le alii o Talivui, ae, ia o lea la e se i tatou talitalia, manatua o lea faatoa aumai nei isi mea sia, se i tatou talitalia, manatu o taeao aena, ia ua sui foi le fati o le pese. Ioe, ae mo oe lava ia ma au ma tatou uma o e lagolagoina le Malo of today, ia, o tatou lava ia o le happy lava ma le laualo, uma upu. Tatou fiafia i faiga matautia a le Atua i lou soifua ma lou ola. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia o lena, o sa matou tala. Ioe. O le upu na ou amata ai i le aso nei, aua ne i o tatou fagogota mo o tatou laualo. Ioe, a i o tatou fagogota mo le lautelega o le atunuu. E lelei, e lelei le upu tatou te fagogota mo tatou lava aiga. Ioe, o le vaai lava lena ia i le lautelega. Aisea? Pe a o tatou faamuamua o tatou aiga. Ae tatou te omai loa i le lautelega o le Malo, e le o aiga o outou e tatau ona faamuamua le tatou faigamalo, o le atunuu o Samoa. Manaia le tou vaai, tou te vaai i le socialism o le atinae o tagata taitoatasi, o tagata uma o le atunuu. Tou te le o tilotilo i atinae tetele ma atinae tu, pei lava ona fai atu le tala, without socialism, there will be no capitalism. E leai loa tagata, e leai ni atinae e mafai ona fai. Ae mafai ona ola tagata without atinae. Understandable. Manuia tele le tatou faigamalo. Manuia tele oe Samoa. Alofa tele atu le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Aua ne i galo ia te oe le tatou polokalame masani i aso Lua taitasi Ia, e ma te talanoa atu ai ma le tamaitai o Tupai, le vaai faaese mai le Asia, ia ona muliai ai lea i le ma polokalame. Lea lava e le i oo mai le tusi, Laauli e le i oo mai lava le tusi mai le Minisita, talosia ia oo atu taeao, ia ua maua mai ia le tusi. Happy 4th of July, everyone here in America and out of America, friends, families, ioe, faamanuia atu ia le aso 4 o Iulai, o le aso tutoatasi o lenei Malo o Amerika, ia, i ona territory uma, o ona setete uma, o ona tagatanuu, matou te faamanuia atu ia le aso 4 o Iulai i le aso a taeao. Po o fea lava le tulimanu o le atunuu ma so o se tagata Amerika, ioe, or any American citizens from all over the world. Manuia le aso fanau o lou atunuu. Ioe, i le aso a taeao. Manuia le aso 4 o Iulai, uo ma paaga, tatou feiloai i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia.